O lea ua pale mai lau te unga Samoa a o sa mātou tali uta fo'i e tusai o lo fitai tunga e le nei aso i le whatam soali inga. O na iei leo le manatu. La lafo ia taula. Ma wha e whanua le whatam soali inga. Ai a tātou tuu fo'i i tū o lo tātou palewhenga iai ma le alofa o le tua i le nei lava aso ma lo tātou savalinga. Whai mai le mau o le ua tātou iei tonua i le teimi nā whio nei le angelu i lana au na whawhine. Ma ua te tau wai lao na o tātou tālongo, o tātou urufale o tātou malu, mo tātou whafoe le vi inga i lo tātou atua. Ina ia tau pa ia ina ai le palewhengai ai o le nei aso e ala i lo tātou toi whafoe o le vi inga o le ona vi inga. O na manatu lea si o tātou tāpua i lava i le atua. O fō tātou loto tātou te whawhetai alo nanga le lei ma le wha malu o na ao i lunga ia te o tau a whengai ma whaiva o le nei aso. O na iai leo le manatu whapena. Si o tātou tālava se longo. Si o tātou tālava i papa ano o tātou loto. Se manatu e whawhetaia ma whawhoi le vi inga o le atua. O na o tātou whai me whasolo i lea e fuafuanga o le nei aso. Tātou tāpo i atu i le atua. O te le toe vai vai a wā ua o mautino o lo e whatasimai. Amen. Lo mātua tua pa i ai. O e lama o lo mātua tamā o le afio i le langi. O le tamā lava la ua fio na e fōfoina mea uma. Ua iai mai mātou o le pale ali i lea o au ngā luenga mamana. A wāwa e finangalo lava i ai. Mātou o atu i le mi ngāo i luma o lau fio le li ie.
Ma lo mātou nauna watu le tamai. E te sila lofa mai. A matua mātou loto e lawa fio le li ie. E te pule ai pea. Io mātou wola umanei. Se ia o le taimi e te wala uina ta i to tasi ai i mātou. O lo mātou loto whaaftai atu lea i a te oe. A wā ua mātou wola i le lalolangi nei. Whaatasi ma lo mātou i loa. E te taitaina lava i mātou i lou lava whinangaro pa ia. O le mea fo i le mawhana ai ma loto te tele i mātou. A wā mātou talitonu. E te au whaatasi ma i mātou. E te le tu una lava i mātou. Whaaftai li tamai. A wā o le mawhana lea ia i mātou. O mawhua i ona o mātou loto te tele pea. E ui lava i na o mātou. Pi o pai luma o le silafanga mamana la o fio. Ai pe ta ile li e. A mātou toa lava i o mātou pau sisi faa le o langa nei. Ma o mātou mana tunatu lo loto i le anoa i ma le matautia o lo lofa ia i mātou. Ona o mātou maua lea o le oli tutonu ia i mātou. A wā o le oli lea na e whaatupu atili ina pea i o mātou loto. Ina ua e awina mai lo walo ke riso. Ua ia tuu le whaataitai i o mātou wola. Ina i o mātou ngā lulue. Ina i o mātou wolai. Ma sāva vali ai i mātou i le soifuanga nei. Whaaftai le tamai. O ana o onga ua whaaloto tele inai i mātou. Mātou te manatu ma mawhai le ali ie lo mātou le atoa. Ma o mātou wilo ilo ai le ali ie i o mātou wola. Po tau pa ia ina ai la o fio i a mātou wanga. Whaaftai ia o a onga tā ua e ala mai a ke riso. Wa mawai fo i lo mātou i nati le ali ie. A o whaalu manga whaaleanganga. Wa e ta pena mo i mātou. O la mātou tālo le li e. Ina ia e sanga awa awina pea i mātou. E ui ai na o mātou loto maa ma furi tua i la ua fio i le tele o taimi. A le mea moni lava o lo whaatasi mai. Mātou tel mauti noa i lava lo le tu una o i mātou whaaftai li tamai. Sa wari ngā lau whanau le nei aso awali tia e lo walofa. A me se o la mātou te talo ia te oe. Ina ia e whaasa aloto ina o mātou loto. Mai noa tanga le ali o le lalolangi o lo whai ma se ai a mātou fuafuanga. O lo langona i e mātou le wha mawalunga i o le mātou lama manatu. Wha mole le tamai o mātou wala au i le loto wha mauraro. Se e noa tia ai ma ia e talai ai no tanga le li o le lalolangi o lo sai tia ai o mātou langona. A ia wa ia tula mātou whaalongo. Tatala o mātou roto le li e. E te au whaatasi mai ai. Ia o mātou salamo, whaatua tua i ato oe. E ato toa ai o lo walofa mo i mātou. Ma ia o ngai i mātou le li e. E vivi i mō la o fio. Langi o vi inga e pe o nā o inai i mātou e le whaisalamo. Ma i o mātou wha maoni ai. Le tamai. Whaia lea mō i mātou i le nei aso. Tai au e lua ma le lumanai. Ina i o mātou tūtū mauai. Wha mangalo la mātou le ato toa i luma o lau silwhanga mamana le tamai. Wha mangalo la mātou wha māu lulunga. Wha mangalo i mātou ina o mātou wifo i o mātou atua e leanga ai i mātou. A o mātou wha ngalo le fio mai o lau fio. E ala i loa nganga pa ia. Ai te nane fo i o ngā luenga ta pena e lo mātou ori wha olo i Jesu Keriso.
Maato toai lo mātou whamaoni I le vā malau fio o le atua e o lai o mātou nganga. Nāla mātou te talo. Tuli loina I mātou I manuia mai a te oe. E o lai o mātou nganga. Ono Yesu Keriso le ali ima lo mātou whaola. Wala atuai la mātou te talo le tamai. Amene. Wia ina ia longo mali e le whaafonga anga lo tātou atua. La tātou te talo. Ia e tainane foi o lo tātou langina o na vi inga. Tātou te sulai lo na lofa i lo tō soifua o lo mātou wola i le nei aso. Ia, ma ia awali tia ai fuafuanga o lo tapena i ai le tangata ia ma vaenga uma o lo anga i ai le nei aso ina ia tau i le unga o tō maupea le alofa o le tua i lo tō soifua maro mātou wola. Au le nganga whaaloalo o le nei au unanga. Ia, mātou te whaafeiloa ia tua i lo tō paia ma lo tō mamalu. Tā whatolu o lo tātou maafutanga ia i paia whaale kalesia mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo. Vaenga o le au whai te talo. Ia te nane foi o au na paia le tua o lo lātou nonoina ni manu mai la langi. Ia ina ia whaoloa ina pea nganga o le tātou atunuu i le taape ai i tu e whao le lalonangi nei. Ia ina ia ola manuia, ola saunga le mui la le nganga.
ia ina ia mo se vi inga o lo tātua tua. E te nane fo'i o whaiva o le tala le lei feoi, o ana au na tutofi, o lo o whaafane le malu, ia ma whaafane turuia i le nofo e kalesia, i tutonu o lo tātua tunu. Mai se o tau whale tua, Feva'ilia'i e tua le nganga whaalwalo ne e kalesia marana au unanga o le siu whonga o le tai o whau i lo tau pa ia, ta alofa lava. Ia le ngata i lea mātou te Feva'ilia'i e tu fo'i, e le pa ia o lo tātua tunu i ona i tū te tele, ia ai te nane fo'i o i tū tātou te malu ai, ia i o tau tofi, e pei o nau tau tūtū maua i pēa i le tau sia o tātou Aganu'u ma tātou mesina, ia ma le whaalau te leina pēa o tātou tofi mai le tua ma tau te Feva'ilia'i atuai e le pa ia o lo tātou tunu mai maungu te tele, ia se ia o lava i maunga iti, pa ia la valea mai saua se ia pa ia nalenga, ia ma tau te Feva'ilia'i atuai ia te uto tupu matamali, ia te nane fo'i, whale upolu tutofi, whale tua matausi Samoa matamaitai, ia ma le lau te lenga lava o Samoa i so se Vaega o le lalulangi nei o ai tau malele, sa i ni malo ai au a se Manuia, ia whaane tino e tō mai langi, ia walu tau ngā pātia mo lo tō whitai tunga ma tō te whaatalofa atua i le nganga whaalwalo talofa lava, whai ngā malo i tū o lo tātua tunu i sae masifo, ia i e fōi ua avea ma tai o tātou whainga malo e lua, ia mātou te Feva'ilia'i atua i loutou pa ia ma loutou mamalu talofa lava. Le whangaloina le Feva'ilia'i le siu whonga le tai o whau, ia matua tausi, ia o tamā matina mātutua, o lo o tūtū mau pēa i whaiwa o tā puai maota malawa, ia whai te talo, ia wāse Manuia o whanau, ia a wāro whaiwa i te penanga o Manuia ese, ia wāle tau singo a inga mālo so i fua Manuia ma le langi mamā, wha mālo le pale i ti ute ma whaiwa o le nei aso, e Feva'ilia'i atu fo'i pā anga le nei au nanga ua mafuta mai, ia i vahenga ese o le lalolang nei o tau maua mai ai lo mātou leo, mātou te whaatalofa atu ai lo tau pa ia ma lo tau mamalu talofa lava. E o mwhai o na mātou maua e lo tau whaatasi mai Feva'ilia'i atu ai ia Ezekia and Lina Asi, talofa lava e le ngata i leo le whaatalofa ma le Feva'ilia'i atu le tāpo inga, na le wharetua ia soli ulale tainane fo'i o le sunga le li whaiwhiau, whanga lilo Samuelu ala popotua wau mata wheo o lo mafuta mai, mālo so i fua Manuia, langi e mamā, ia mālo fo ni ngā lulue mo le ono sa i whaiwa o le ni aso i le ngata i lea, nisi fo i o wō mamai o mafuta mai, ia le tamaita ia tala beili, talofa lava mālo, le tauatai, whaaftai le mafuta mai. Ia manisi fo i e le umwhai o no mātou maua, ia o lo mafuta mai le YouTube, a tainane fo i o le satelite i le app o na masani ai, mātou te whaatalofa atu i loutou mamalu. Ia, a o le pese o le atai na atu, ia e whaalau tele i nai sa mātou Feva'ilia'i, a lo whaanga, ma whaamanuianga mo utou umalava, ia usi mai la le whaafonga le tātou pese le nei. Se
whaafianga o whaipese sui whiwhiloi. Ia pe ona momolia to walau to whaafonga Samoa whaafeiloa ia tili atu ai pea e foi o mawhai o na whaatasi mai i le nei vaenga o le unanga al si ufonga o le tai au whau i loutou pa ia wale ne yaso tu lai mai le tātou taimi o le atoi ua luas fun marawalu minute ua te ai nei le tu lai ono. O nisi foi o porkalame fofoina i le nei yaso ia ama vai le isi a tātou pese leo le atai natu. Ia ona tātou tilo atu lea po ani winga o le tau sa whengai ma le nei ai o Long Beach le nei yaso. Ia ma o tātou whaasolo atu ai nisi foi o porkalame fofoina e pe o naoli mai le nei yaso. Ai o si mai lau tō whaafonga, ia o le ato so atu fo i Malaysia tātou pese lea, tātou te whiawhia tili ei pea e le amatanga o tātou whelo inga e le nei aso. Sa uno foto atasi, ma whaufunga e o sautua lasi, le alo whai, o e wape o se mai. Awele laki se yangi mai si o leo e fia falongo iai la pele ea o fea o e iai la langi po ngale manulu o sola le la fasulu sulu o nai o falling ai mo atu pe ana ela talata mai se fusia ma e fai mai la pele ea o sili o e leva ai Moni lava o solo mona o vai tele e tine ya le lofa e sole sami au e feta feai e timungai se ito mai wa o ngala le fia inu vai la pele ea o a upele ai la langi pua male manulu o sola le la fasulu sulu o nai o falling ai o mo atu e ana ela talata mai se fusia uma e fai mai la pele ea o sili o e leva ai le masaninga a o e maita la pele e le whangaloina o te wina e oe isi o uwhatu wana paulava o leo langa o mea lelei ma mea meanga e le sawai so o Setangata la langi pua male manulu o sola le la fasulu sulu o nai o falling ai o mo atu e ana ela
Salatamai se Suasua ma e fai mai la pele ea Wasili o e Leva'ai Lalolangi pua ma le manunu Sola le la fasulu sulu O na you falling high O mohu hatu Beana ela Salatamai Se Suasua ma e fai mai La pele ea Wasili o e Leva'ai La pele ea Wasili o e Leva'ai O lea ua tūlai mai tātou taimi toi lua sifuru mareo no minute o na tāle o le tūlai fitu. E whawhailoa e atu le whatasi mai o le tamaitai a Maria Fatima le vale tālo whalawa Maria. Mara olso i fua Manuia. Whawhate tele lava i le mawhita mai o le ngantai lea. Ia e whawhailoa e atu whai ia i le tamaitai a Marina Davis. Hello Marina. Yeah, nice to see you here in our studio today. Thanks you very much for tuning in. Le ngantai lea o le whawhailoa i atu whai ia i lantou umalava o lo mai mua mai le YouTube a tenane whai o le tātou app e pe on masani ai whawhtai lava i lo tau lango mai ia tenane whai o le mawhita mai ia matoi whawhailoa i atua i lo tau whatasi mai le tau tua ma le unanga le siufonga le taia whau le nei aso talofa lava. Toi lua sifun wale 5 minute o na tāle o le tūlai fitu o lo maloma whai le whailoa inga ma le malo whai whaalono ngia i le nei fiafi fuafuaina se whatalinoanga ia ma le fionga ia Aulavemai Asiata Tafito Valasi ia i le tūlai valu taimi Pasifika i le nei tūlangi o California i saute ia i taimi le nā ia i mātou i nei o le valu ia o lo iai se tūlanga whapena o lo o fuafua ina ai se whailoa inga ia ma le fionga le taitai ia o le party le SNDP ia o lo tūlai mai le nei taimi ia awala fo'i ia i loilonga fo'i o manatu ia ma tūlanga e pe ona toila langa ai pāti whaupwhai ia mo le whainga pānota i le tausanga whau o le tātua tunuu fionga lai le taitai ia fionga ia Aulavemai Asiata Valasi Tafito ia pe ona ia il fuafuanga lana il whatalinoanga i se taimi o mua o le nei aso i le tūlai malu pe a whenga iai. Ia ona whaasolsolo atua i lamba lea o niso a tātou porkalame. O se vainga i le tala o le tau whenga iai ma le nei ai o Long Beach i le tai ao se i whaasolo mai le o uli o mai le nei vaenga o le aso. Ia o le vevela maulunga sa whamawina i lunga e o California, Long Beach i California i saute. O atulo na vevela i le nei aso i le fetus fulma le 5 degree Fahrenheit o lona maulalo ono se fulma le 3 o lea la ua pa utonua i le nei taimi na ua te aleono o le ua tūlai mai lona vevela o lo iai ono se fulma le 3 degree Fahrenheit o lo angi mail savili i sisifo mātu i sisifo i lona sawa e se furu ma le lua maila i le itu la. O le susuo o le ea o lo whenga iai lunga e o le nei ai o Long Beach fitu se furu ma le valu pasene. O se vainga mo le aso a tae ao o lo wha mawina
o le vevela o le ao iai fo launga Long Beach i la so tai au fitus full mo le whātikari ia lona maulunga onus full mo le lua lona maulalo aua le aso tai au ia ai aia fo i le sulu mai o le la aso lulu fitus full mo le lima tikari le maulunga onus full mo le whā lona maulalo ia ona whaasolsolo tuale la so tofi malu se fulu aso wharaile malu se fulu mo le tolu anga ia tu le weekend la sto na iwa se fulu mo le lima o le aso sa iwa se fulu mo le lima sto na iwa se fulu mo le tasi ia le ai se au o lo au mai e le vainga le tau i lea vai tau o le weekend ia lo na winga susulu whaasolo a tō le la ia pe ona li potia mai ai o le vaingala na o lo iai Long Beach le taimile nei ono sifun ma le tolu tikiri lo na mawhanawhana pe ona iai ia ina ua lalata nei le i tūlai fitu ia o se vaingale na e tusai o le tau ia i lunga e o le nei ai o Long Beach LA California pe ona matawina i whaamaumonga o le tala o le tau o lo o le potia mai le nei vaenga o le aso tūlai mai le tātou taimi ia o lea toe luas fulmanatasi minute ia ona tālea o le tūlai fitu ia moli atu pea whaafifianga au whaipese ia ona whaasolsolo atu ai lava fo i leo o tātou porkalame fuafuaina mō le nei aso.
O lo o tō whaafonga mai pēr Samoa I whawhiwhianga au whepesi soi whiloi. Ia le sunga ia rei. Ia whatasi ai ma le whaili le nā le la langa band. Ia I ona pō fo umawai. E pe ona o tō whaafonga mai ai. I la la tō whawhiwhianga mātango while nā. Whawhiloa ea tū le whatas mai o hana au tanga vaia. Mā lo lava le soifo Manuia o hana. Tālofa lava e lenga te lea. O le whawhiloa ea tū le sunga ia la salo Iosefa. Talo falava ia e lau sunga Iosefa malo soi fu Manuia fai mali e usolo sa Manuia le porkalame alo faanga from Sydney ia malo fa afte telia o le memonia le na a wol singa fai fai ma la mua ia e to alele ia Manuia taunuunga Manuia foi fuanga lo feangai ma o le uso e le ne yaso fa aftai le mafta mai o le tu lai mai tatu taimi Toi se furu male 5 minuto no tale o le tu la fitu. Ia whaafte tele a o hana e le whatasi mai male Feva'ilia'i mai so e fua Manuia I lo fitelenga so e fua ina pa fo il soa tau lu sunga le whaatonu tuila epa malo le tautua. Tātou tau whaifa malo. Ia le ngata I le o le whio fo inga o langona. E pe ona tātou iai fo il amatanga o fo launga o le nei vai aso. Ai whaaftai tele lava, whaaftai le ngata o le Feva'ilia'i mai, o le whaatasi mai, ia mese fo au tau sau nuanga, mātango fie, le awa vai atu o lewa o na e fie sau nua, ia, tu ane pēna o steni o tala I lunga o le floa, ai whaaftai le tau whaau soso. Ia, o pē senga e pē o no tātou mawai tala whaangono I teimi o mawai, Tātou manatu la I le tala le nā I le sumu ma le whee. Ia. I mō le sila fia e tupulanga fau. Wā whangongo walewa. E le mai lope e moi. E whapeo le whainga wō le sumu ma le whee. E makaukia. O se mea nā a tātou no nofo ma tātou whapaleni atu le nei temi. E le whainga tā ona maua o se so ta inga whapea o se tasi e nofo I le whonga ele pa umatu a se isi e nofo I le sami ai maa whana se whainga wō o lona winga o le matua I whainga tāo na tu whatasi o ia vaenga e lua ai a saula I le tala alok mātutua matua ina I ona pō ma vae pe ona maa fuai fo ina whawhatu pese ia e makaukia o se mea tātou te ofo ai. Ia, a wālua duala tau o rumanga o le whainga wōlea. Na hi ua ina whai uputa. Ia wā e whaapea o le nofoanga sa mafuta I le wōlea. E wā I le sami. O le isi tu o le ele pa umatu. Ia ona vale le sami e to ele pa ele le situ e masani ala le fainga wo le ona fansia sia a fieta faule sumu le isipito ia ona fafale le fe ave le isipiko fai e vanga I o ia mata fawai wala matulanga o ia le fainga wo walu la ia le mafutanga foi ale fe ma le sumu ia ai pe ia se vaenga na le fia I le sumu I le whee. Po lea lava se mafuanga. Ia, olo le isi aso, whapelo le sumu. Wa te tauna lava le mafutanga ma le whee. Ona I vaenga fu ua whale tonu wali le mai. Ia, le ala e luatu le whee malona manatu. E le aise vaenga alua I le manatu siana uo whapelepele o I sumu. Le aile le mea uma. A le aso tonu alea, ua mafau fau ai sumu, o le afa amuta ai la whainga ua mo le whee. Ia o whai ala e pe o na masani ai. O soa ni loa la le sumu sa o whai le uru o le whee. Ia, na alu fo I leo le fau launga le isi pito. Ia ua alu la, ua lata lo le pa umatu. Ia e whaalongo atu le sumu. Ua fia alu fo I le... Ia vanea upu sa sawa, ua fia whai le whee au o le sumu. Ai pi ua kuai le au o le whee I lisi pito. Ua vave ange a luange a fuafuanga o tūlanga whapena. Ia,
o le ale mena tupu. Ia. Mo e o sila fia le tala. Ia, na whao ngā le sumu le ao le whee. E whai mo na whale tā ele. Ia, e whetau ia la le o mane o le. O le wheau o le sumu. Ia, ae o lo fo i le pau maku. Ia punga loa le sumu i o. Ia, nā lua lua lea. O te i le whee le ata e o le sumu. Ia, punga le sumu i rungo le la au. Kau whaalili mai le whee. O le ale mo kupu, ia. E peia ana māua i upo au le pese. Wa, ata le sumu vai. Whee, si kangwange po le ale ngā mei lo ulu. Ia, ke isi whee le kangwange. E ua wha manuia fo ilo nao ele. Ia, ina, e pie mafua mai lape. O lo tau ave mai a lape senga e o mai aso nei. E wha manatu mai fo ia i tātou. Tala whaangongo nei to ina manai lo mātua i nāo na pō. E umaloa o le ata oto moenga. Ia whaile whaangongo lo makua. E wha momoe ai. Nāo na pō e leini tāanga nāo i ngā vea. Ia. Ai pi o mai leina to ina. Ai misa lo mātutua. Pi o lako mai leinga. E awangi ka whao wale ke ngiki. Whaia lato whaangongo e whaapele ai nei teine. Ia ngake ia leo moenga ngase. I se vai, e aka mamai fo ilo mākua, i ngā ia awangi i ola kaukalaiki la iki ke ngiki, e whaapele i lato whangongo. Ia e waweina mamoe, i o whangongo la ngā lo mākua, whangongo le isumu ma le whee, ia ngā whai me valea i le isumu i leu uro le whee. Leo tūlai mai le tātou taimi toi ono minute, ona tā leo le tūlai whetu, io e. Leo o whelo i mai le tumaita ia tala peili whatalo whatu lau futalenga se fuaina mālo soi fua manuia, malo le tau wata i tiu te mwhaiva masani. Nuia le waunanga man porkalami manuia fo ngā luenga lai tiu le whionga le whaatonu. Pāwhtai. Lai loa la matala. Ia e le nganga whaaftai le mawai. Ia tusai o le tātou mawhtanga. I porkalami whaawau o le siu whonga le tai o fau le aso ma le aso. Ia toi mole atu fo ina isi a tātou pese. Ia po ana fo ini whangongo le amawai. Simere whaafonga.
mo le atu pe fa fianga o pe so filoi a wa la tu fa fonga nga Samoa fa Feva'ilia'i atu fo I le fa tsimai o le sunga ya sai pani a mitua nai fo ila o Feva'ilia'i mai le uso ya mo le atu ile nga fa tai ma lo fo le soifua Manuia ma le langi mama tu lo mai tanto temi te tolu minute ona ta leo le tu la fitu o lo o tau fai pea fa so ta ya tu le fionga fo le ta o le parti fa up fai o le SNDP ya mo taltan wanga fo I pe on fo foina mo le ne ya so le tu la malu taimi long beach ya ai o lo o talia pea le Feva'ilia'i mai o le fionga ya Aulavemai Asiata Tafito Valasi ona o le whaafisili mai le tamaita I o ohana ia o le isile nā tala ohana e se le whai wōringi kama o isumu e le ngata wa umana whai me valea I lana wō whi ia ai whaapea fo I le se whamatalanga fo I alo mātutua I laso na umana whai mea leanga ia le whi le isumu I la whainga wō ma whi ia ona wha wō fo I leo I sumu ia pea ia wale lei fo ale mafutanga whai ngā wō ia ona whai atulo leo I sumu ia pea I leisia se amu ia o pea ai le lea kwa ingi ke alu fialu de make ke alua ai fia sau voi nei e fa pena ona e whai o apa au ai apa malie pola sisi aso se yo foi ya uia ma o alo yo apa au pola se mana yo lunga ya fai lava le tawana wale sumu ya nai wa nga wa pe fa tu lo pe yo wale li ai o ke alu mamau langa e fa le ona e fa nga ina apa au te wa pa u ya ona fsu ya ilole matuni apa au pe ya mo le sumu ina alu lava ia fa pena le ya to fo I mai ia isumu mai apa au si se ma ya ri pe wo ku ole ia fa matala le ia mane fo la tai au ia ko fai fo wa nga wa ia la le pe malona tel tonu ngai fa ma oni la na wo isumu ia ala fo fa le loto isumu e ka kaua nga ia se me fa mutai fo le la wo ma pe ia ona o le neia tamo isumu langa e tamai te le tonga fiti leanga no o lole le aso o ma fa wa isumu o le fa uma fo la wo ma pe ia alo lua pe wa faiasi umi o le tala noanga ma le vanga e li whaalongo mea pe o vinga I sumu I fialele ia alua o whaalongo tua pe au umia le aise manatu whapea pea ia lona winga ua le fialele fo I sumu le nei aso e tau whaamawai mai pe ai whaku ia I sumu le ai whakali ia lai whaamawai o kere I lele a mai so lele ako o kere io o il pitola talu mai so yo ke ese ai ko kasi al piccolo fio ia wanga wa I fo pe amale manatu ola fa maoni ia lana wo I sumu te pe fo aso na mai atu wa matu fo apa lilo il manatu pe o lona to e aso le e feanga ai mama futai manayo na apa au na soifua mai ai ma kulole ua feu pe ai fatali sumu ke pe ai la pakanga sumu pe a fa fatai tele lava o mo lau me alofa ta ua ta fainga wo ne le manatu ia na foi wale le lau tolo ia ko mai ka apa au ia se yo nofo ma u le ni le ma futanga la nan fai u puta na ia le manatu ia auto tanga I le pe lo le ne ya so fai mai le mau lo ma tu I laso o le sumu tonu ale la o le pe ono apa au le pe o le pe sai ai la wa na tau avina nei tiu te fai fa I sumu ne ya so o le mafu anga foi le na
So se mea e vai se pe ai se sumu. E tau mawhai a pe ai na ia tultulu loa i sumu. Ia na te aina, ia ona lona ita iai, ia i le ami o le angala na uo i sumu. O le fesili la o hana pe moni. Ia, ana iai ni pe ai Long Beach. Ia manu o, ai pe wha pea la se manatu. O iai ni pe ai ina i le meolo e. Le ialo aluane te fesili, iai atou me malama fo i se pe ai sau fesili. Ia o tala ana i lo mātutua, na wha apele ai nei te initi aso ia, awane i o i vea. Ia ai whaiwha ngongo wha pena e wawenga mamoe, ia kengi ki ngā aso. Ia e malo, whaftai, mamole atu leisi a tātou peselea, ia e toi whai mai e ia fua ngā pe ama i sumu. Sumad whafong. Mageo bia mageo mlau geng galanga ya bia.
yanga ba solo ba sama tau ba solo ba ta amilo milo siva solo it's solo ore lio uli ma fa ta amilo oh siva ta amilo oh siva ta amilo oh ba mi no ilo tilo usila upanga it's solo ore lio oh siva ta amilo oh siva ta amilo oh ba mi no ilo tilo usila upanga it's solo ore lio ai uole tu salava pe ora tan masani ai ma fa wile lo sa se lo tomo ore sai u maule ma putanga ha ore uole toi va ai ore so it pok nai mo insala mele io walo pa awa eterno ese ua o mai manatsuina ua e alu ua o mai manatsuina ua e alu Fianga we penso filoi mo le atu pe awalo to paia a o to fita fa fonga mai ai ele ne yaso ile to tua si fonga le tai fo taimi o tu mai iva minute te ai nei le tu la fitu e fa felo ia tu le fa tasi mai o to songa le Helen talo fa lava Helen ma lo so fo Manuia le fo ila o felo mai ia mo le to le nga fa ftai anga le tua I fuanga o se lua ainga Helen le yaso ia le manatu o lo malu pel tau ia te utau I Washington ia me se foi le amatanga o le nei vai yaso I tiu te fai ia fa malu pe awang le lei o le tatu tua ia Manuia ai fuanga o lo whengai ia ma se lua ainga lo fatele atu o lo tau fai pe fa so tai le fianga fo le tai o le parti fa up fai o le SNDP ia wa na fo ia tal noanga pe ona fo mai fa tino I le so I tu la valu tai mi fa Pacifica ia I le nei tu langi o California saute ia I le afia finei ia a fa pele ia ona tatu fenga ia le ia ma tatu porkalame masani pe ona fo ia a matanga o le nei vai aso ia to malia se vangana ai ia tulanga pe o le whaamai o lo o tu maupea ua pea ua te atu fo'i ia o ile amatanga o le tausanga na po ia I tātou ile tūlai mai e fau le tātou mātau winga o le whaamai e fa pena swinga o le soifuanga ai se mea fau alia li mai e tū ngā I le tātou mātau atu iai ia e pe te ingo fie la ngona atu vale e me ai ia me se la le to ai tau nuu mai o le foi wha mai sa whai la mai tātou a pe fallinga mai o se flu e masani ai ia ino wahalu alu lava o tele vavele mali liu o tangata ia ma li poti e ave mai ma tātou maua il whalongo ia e lei e esea e leo se flu e masani ai ia po nisi fo ito ai ngā flu as an epidemic e pe ona iai teimi o mamai i le Spanish flu le Spanish epidemic flu na
e pe fallinga mai na o atu le tātou vai i lo tātou atunu. Ia, ona sawai lamba lea. Lea la ua o mai le nei vai tau o le tausanga o tū maupea. Ia maua ali tino mai alo na wha mao nia. Ia o le vai lusia o lo tātou a vea pea ma taulo toa inga, ma tumutumunga o whetala noa inga i le nei vai tau. O le vai lusia na ngau sia e tangata. Ia e peifo o na ieitu a inga. Ia ele o ta oto tonu a po ngā whea e te tau na ave e le tātou te tonu. A tūranga ala ia mo tātou. Ia o le o tātou a o ina ia vaenga e te tau na o na tau siusi ai li soifua ma whapelepele iai. E le ngata o le tanga ia neale tangata i lona soifua maloloina. Ina ia tausia ia malosi lona immune system. Ia ma siaki. E uila fo ina whetau Feva'ilia'i ia le lango ma le whete enai o manatu i le mask o lo tātou whangaina e tainane fo o le tausisia o le vā. Ia e awao na o tātou muli tai ei pea. E le lei ale tonga fitia nei lo le tonga fitia. E sili ale usi tai nei lo le nga o le mamoi poa. Le anga e le sau whaalua se ola. A ua whale tonu ua whale tonu. O le lofa o le atua e tūlai mai ei. A wā a manatu le whaingatā o lo iai le nei teimi ai maliu aistangata. Ia. E na o tātou whaalongo a pe ma mao pe la tamai. E le mawhai ona tātou o iai. Tai pe ona tupu le teimi o mawai ma le ngā solonga mai o le soifua. E tau mai loa se isi pele le maafutanga. E te nane whai o ainga. Ia po le hale ma mao e sa ili avanoa ina ia awai i teimi tau mawai ma se pele i le maafutanga. Nei laso. Ia le ai. E tau mai lo o maliu, o lona winga, na o le toa lua ma le whanau, o le ama whai o na o e wha mawai iai. Ia ma le whai whi au e alu e whai le loto wha mawai o le o maliu. Ia e wha pena le soifuanga. Le la ua pe o saulava, ua o mai le temine, pe o tau tu mamai na tu le manatu popole sayai nai lo le temi amata e fa pena winga o soifuanga pe amasani lo le fa longo ma le matau i se me tupu ia ona te ia le ua ngalo atu fo ile ai awala le e te tau au no tatu avea ma mea mafa le anga ele se me fo ile e fa pea o se vai lusi e le a whaina e le soifua ma reola. E wia e na ua whaifoisi umi o ia i tātou. Ia e te tau au na o tātou manatu mamafa iai. O iai la se isi fo ilea e whaapea o ia le a whaina o ua uma o na siakia. O le ua maua mai le result e negative. Awani no fwa i ina e te tauao na peta i lua vai aso. Ia wapi o fuafuanga ia e umalona siaki li tangata pe se fulu aso e vai. Ia o taunto e tapena se isi siakinga. E awata atu te no fua i vaenga whapea. Whatalo whatu le whatasi mai o sia a whati o lo mafuta mai malolo so i fua whaftai lava le tautua atunu. Whaftai tele lava sia, ia tu sai o le whatasi mai, ia ma le Feva'ilia'i mai, Manuia fo i fuafuanga o lo whiangai malau whionga. E whape fo i ona whatalo whatu i le whatasi mai o le talainga ia tapunu'u anga vale, ia, ma lor so i fua Manuia Jeff, whaftai le Feva'ilia'i mai, whaftai le mafuta mai. O hana autanga vaia so i foina ma IT, please, eva ia e vile
pese mo le vanga man porkalame whaaftai. Wale lei, la whaapenao na ohana ia le si finangalo le ua kaukea ese aku le popole leanga le ua amata na alu marching ua masalomia e pepelo e le aise virus. Ok. Ma nei ala e tū leite le mai la ia si maule na a ohana. O lona winga lai le aise virus. Ai e whawhena tupu le mele o whio te tangata. Si tau mai la ia se tala e whawhiawhia ina umai tātou le vaenga ohana ma le whaalualo lava vaene le whawhonganga. Whawhilo e atu le whatasimai o le whionga le suafa. Na o whionga pei ia ua vaise unga fo o tātou le mafuta ia tua no o lawa I whaiva o lo au nai lo o whionga I le nā fo I atunu ai whaaftai so I fua Manuia lau tō wha whaiva o le ne yaso ma o pēr file mua le matai sile le utanga manino ma le lama tā pena e whianga iai ma pāanga le ua unanga lo whaatu lau whaaftai tele lava lau whionga le suafa e tu sai o le tanoa Feva'ilia'i mai ia mo onga fo o le ni o unanga lo whangia e le Atoa whaiva o lo tautua ai e le ngata o le nā fo I tūrangi ia o le tausinga o ainga ia marwhianga iai ma tiu te whai I kalesia whaaftai le leile tua I whiau amata o le nei vai aso whaaftai whaaftai lo sunga so whaina o lo Manuia ma mo lo whaanga o lo Manuia ma ua man whanau vi ia le li whaaftai wale lei o la whapenao na whai Helen tu sai o lo whaanga moli mai ia I le nei fo I tu o le ainga whaaftai ia o leu tu la mai tātou taimi se furmaraiva minute te aine le tu la Fetu ia vai foi o le tala nuanga le nei taimi se mai whaafonga ia o le ato e momoli atu se isia tātou pese lea ia wala tu whaafonga ia o hana ia o le pese le nei na e tālu sangaina ia usima ia le whaafonga Ifo, nice.
Ia, o le ua tūlai mai tātou taimi, lua se fulu mane tolu minute te ai nei le tūlai fitu. Pea o na longolongo ina atu pea, lau tō whita wha fonga. Ia, o lo taum whai pea e fisota e atu, ia e le tai whai o le pāti wha upwhai o le SNDP, ia pe o na tapena mai ai se wha talitanuanga whai i le nei lama whai aso. Ia, o lo tō maupea o na tālia se Feva'ilia'i mai o le Afioga ia Aulavemai, Asiata, Tafito, Valasi, ia e tusai o le whaamoemoe na tapena mai mo le nei aso. Ia, ai sa lo pisi fo i fono tanga e pe o na maua whatoa a mataina le isi ala tō fono i le auli nei i lo tātou tunu i Samoa i le tūlai tasi. Ia tonu o le tūlanga le nā o lo whaintao na tali mai el telefoni fo i a le tamali'i, fionga le tai o le SNDP. Ia, ai o lo o tālia pea se taimi mase lao ia e whiutanga i le iai. Ua whatasi mai le sunga ia Tyson Levy, ia e whawhiloa ia toi le nganga whaalualo, o mātawina o lo mai mo mai i le YouTube, ma lo lava le soifua Tyson, whaaftai le atua o le nai Manuia le soifua, ia ma ua mo le toi le nganga whaaftai e tusai o le whatasi mai. Si a whati, mole le fionga, pe tusai malo finangalo, pe mawhai, la pe a maua le vi o sia beautiful manono, whaaftai te lava, Manuia lava tiute, Manuia le fiafi alo whaatu, ta alo whai. O fea si o pitonu i manono sia, ia, ai, ele ai se a whaina o le nā vaenga pe tusa ma se finangalo pe a, o le au nanga ia, o le tautua mo Samoa. La lava se vaenga e tau te finangalo iai, moli mai, o la mātou tiute, e au na e vae malima mo loutou pa ia. Ia la tau sa eili atu se ta beautiful manono, ia o na whapena fo ilea o na whaamlia i nai le finangalo i se taimi o mua. Leo tūlai mai tātou taimi, 2:45 minute te aine le tūlai fitu, ainga le tai, whaafiafianga le nei e pe o na tapena mai ai, le whaamoe o sia a whati, ia e moli atuai o na alo whaanga, ia e te nane fōi, si o na pito nu mātango fiele na o faleu, i oe, o ngosai kako i kua i le puiai māpai, i o le a wha solsolo tua ia tātou, ia, usi marifafo. E ole la i Samoa Tulungi ai mane nei motu ato Lau whanua ua lanu lau awa Ai si omia ele sami tio ata Lei ata ua male whetalainga ia futi Male mamalu ile ainga sa muti Matua usale ataua mafale manono Opa ia na eninita ilo uloto Manono lo ua pele Ula wila oi atunu se ua pei Susana Wasulu atulo malama Le telefoni lena o le vainu Wasianu pini tasi oe ile atunu Ulo faiva masani o le alofoe Talitawa faamalua i mamoe Taliuanela ila utale ni masani
Tafito taule aini a ole sami Le vavea ole awa ulima le afiafi Se ivanga na uangi mai se matangi Manonolo ua pele Ula wila oi atunu Se ua pei oi O se susana Ua sulu atulo malamalama Ei ai fo I maleisimo tuitai Leone one e te samali valiai O mea uma ualasi ila uvai Tasilona pona uti le suavai Malanga mai loa masio fale tua E te tarai ile vai sualua Le puia io apai masalua Papo faleu o siona laumua Velua I pongo le talalelei Usili a ilau aulele Ma ua pei oi Bose Susana Ua sulu atulo malamalama Manonolo ua pele Ula wila oi atunu Se ua pei oi O se Susana Ua sulu atulo malamalama Ua sulu atulo malamalama Ia, a tonu a whaamaliaina le whaafonga mai, ia a sia, e tu sai fwoi o pespesenga fwoi o le vi o seo o fioanga, ia e peo na e momo o mai iai. Tonu la o mau mai le whaafonga anga, ia a seo tātou motu o peo pea, ia e peo na tā ua I fwoi nisi, ia o lo o momori te le atu o lo whaanga o le tamaita I a sia a fati, ia e pei ona pese ina atuai le pese le nā. O hana I e wotwhaia maka umepa I are moku. Ai a tu uai se tala whaasolo pito. E pei o si o mātou motu ai manono na whausia le potoi. Le ngā lainga sa lalau le meia Samoa. Ia mamawai fo I vaenga e a wātau mawhtanga I nau na po. O le sauka ua ngā o si o mātou motu. Se kai mila luatu le vi o si o mātou fautasi langa. Le ua sau le vi o le telefoni. Ia, se kai mila luaku le vi o le makula au le sawari. Ia, o le a whapena o na whai. Whaftai tele a Helen. Ia, e tu sai o tūlanga whapea. Tau whaalongo fo I lea o Helen. Ia, e mese fo o sia. E matango fia le whati. Ia, te nane fo I ia o vi inga matango fie ia o si o tātou motu ai whaftai. O tūlanga e pio na iai na neia fiafi o tātou maftanga ia o le a tātou la le pese lea amaea ia o na watu lo leo tātou whaalinga whaapisnisi o si mailan whafonga. Malo la vale mo afanua
Want your brain better? Unlike ordinary memory supplements. O le nā sau tō whaafonga mai, ia I nisi fo I o whaafianga o whaipese sui whiwhiroi, ia e pe on mōli atu pēr a wālau tō whaafonga anga Samoa. O le ua la lafo mai le pongi sai lo mai tō tūlangi nei, o le ua toe lua se fulu ma le lua minute o na tāne o le tūlai valu. E pe foi ona iai le nei vai tau o le tau mawhanwhana, ia e whailawa si tuai o na ngoto atu le mata o le la. E pe la o na iai le nei aso lo whanga solo pe tūlanga whapena o le tau, ia a wala foi, ia le whata avilinga o tūlanga o matangi e tenane foi o swing o le tau I le atunu ma le atunu e pe ona iai I le nei vai tau o le tausanga. Le la ua la foia mai ma ua
toa atu le Fetua le pai fo i lona nofuanga e pe ona masani ai ia a ua o mai de fo launga de pong sam de poliuli ia e lo mātou i tūlangi i le nei vai tau. O tūlanga e pe ona iai le tātou maftanga i le aso ma le aso i le tautua whai pea le siuwhanga o le tai o fau ia o lo o mawhai lava o na o mātou au naina lo tau paia ma lo tau mamalu. O na o leanga le lei fo i o nisi o kampani ia e pei o na tautua ina ai lo tau paia o Samoa lo Afioga papa au i le nei a Aio California. O nisi lau fo i o tama whanau o le Aganu'u ia ua whatuina ni a lātou au nanga ia no le nganga fia tautua lava a wā Samoa i le nei tūlangi ia o le lalolangi o lo o mātou au mau mana no fuai ia pe o na iei fo i nei i le nei atunu o Amerika o nisi la o au nanga ia e pe o na iei le au nanga le nā le tamaitai o luana Winston Naua ma la lātou company o lo o whatuina ai se whale maliu i le Bay Area i nā i le Aio Vallejo ia e le tūlangi le nā i ai San Francisco o le au nanga la e māsani ai e pe o na māsani ai whale maliu teitasi e pe o na silafia maliu lo le tangata ia o na ave se ina mai leo lo na tin maliu mo le whale mai ia e whatino i ai le au nanga luana ma la lātou company o le whale maliu la ia e so se vaenga e pe o na silafia o le alawa tūlanga e pe o na iei nei o na pō ia e o sia le ia le whengainga ma whaisitala ma au nanga whapea o isi la vaenga na e pe o na ua mātele fo iei nei aso e le whinangalo maliu whinangalo malie o le tangata ia po le ale tūlanga o le o iai pe whaaliu e fuina luna tino ia pe cremate ia o le whinangalo malie lava ai o le isi la vaenga e tāua ai le unanga le aluana ma le lātou company na o tāua o le Sir Winston Funeral Services e mawhai e o na o sia whangainga i le package na o tāua o le pre-need funeral arrangement e mawhai e o na e o whaina le tupe e te ngawhatia i tutono le piliota tolu tausanga po le 5 tausanga po le 10 tausanga foi ia o na iai le mar whangainga le na e mawhai e ona e tutongi pe meni masina taitasi. A whapea la o le whangainga e 5 afe tā lai te tongina i le 5 tausanga. Ia, o na whai pe meni la, a whaamaoni la i tutongo le 2 tausanga. Le ai lava se masina e misi lau pe meni o le tupe lea pe ona o sia e le whangainga. Ai tupu se whaalawe lawe i lo soifua e maliu ai ai le atoa le se 10 tausanga e le uma fo i le tupe le 5 afena o sia e le whangainga o lo whaamaoni la le na e mawhai e iao na o kometi o na loka o i tutonu o le package lea o lona winga e maliu e le umana tutongi le 5 afe pe o le whangainga ai le atoa fo i le 10 tausanga e te maua lava e maua e lau ainga ma lau whanau le tino i tupe atoa lea. O le whaamama avenga la le nā. Ia po le 3 tausanga, po le 5 tausanga fo. A wālai te atungalu le vaenga. Pe whapea o le ale atoa nei la le tupe o le ua mariu le siau tua ai li atoa le 10 tausanga. Le ai awa le papole le tūlanga le nā. O le au nanga la le nā luana nawa Winston ia ma le lātou company ia e le ia se tūlanga o le awha pole ina i whianga inga osi o leisi vaenga ia po ngā whenlava o le soifuanga ma le olanga e whai ai manaonga o ni mā vaenga e whaanta oto ia ai maliu i nei e whia moli lo tino le tātua tunu ia e mawhai lava o na transfer ia e ma le tupele nei na e tinga aina e tutongi pe meni nei i se whane maliu i le Samoa o le awhiangai mauto e sauninga. Tūlanga la nā, ia, mō nisi a vaenga e whaalau tele i nai, ma malia atoa iai,
i le o singa o le whengainga wala awane le tamaita ia luana nawa ia i lana telefoni na o le tolu lua tolu, tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Tolu lua tolu, tolu tasi fitu, valu tasi o valu, fesili mon wana nawa, Winston. A whai o tau saha ilia sau taavale, se taavale le lei sawa sawa, mātango fie fausanga whaneo na pō, ananga tā, ia, le to e le muri sa ka vale lunga freeway, wala wane le sunga ya ike manda, malana company na o ta o le performance o ro sale, e te maua i ta vale le lei ma le mātango fie, reisi vaenga o le tā ua o le unanga le a le li o ike manda, e le mana o mia ai, ia tūlanga fo i e pe o na popole i ai i tangata i nea aso a. Po le a lava le tūlanga o le manumi o credits, e le a whaina lava le sunga ia aiki. Pa wale me ia e wha maoni le whengainga, ia ma pei meni e tu inatu, ia ona e maua leo se ta male wha mari e ina ilo fina ngalo. O le tua tusi la, e te maua i ai le performance o ro sale, o le tasi lima wha o East Wheeler Boulevard, California, iwa o ono o tasi. Ia pe wala wane le sunga ia aiki le telefoni le ofisa, lima ono lua, ono iwa lima, ono iwa o. Ia po lana telefoni fea mea i wha so tai ane ia inisi wha mtalanga i fia maua, iwa o iwa, ono tolu lua, ono lima, ono tasi. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Junior Market i te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafra Samoa, tale ma moe, supo ma moe, a paparusami, ofu parusami, moa tunu ma siu pipi, sapasui, so sisi, povi ma sima, talo ma fai. E whamaria ino no loto pa e fi atu matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni lima no lua lua whawhitu tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour you're Ia, o nai kampanina o lo anga lelei mai i le tautua whaawau o le tautua whaiwhaipea a le ne ka le sio le si fongo le tai fo malan por kalame lungo o le ala leo le o le si fongo le tai fo o lo to maua mai le Facebook live o le YouTube e te nane fo o le app ia ona o le anga lelei mai nai kampanina o alum whana o le tunu ia o lo whaia la tu company au nai Samoa i le nei fo i tulangi o California i saute ia whaasolo atu i California i mātou e pe ona mātou ngā lua so tau awai e whawheloa e tuwa inisi o le atunu o whatismai o le songa ia solo pages e lenga te lea o le tamaita ia Marita Nelson tālo whalawa mā lo le soifua Manuia whaafitai fo e loutou whaatasi mai. Anga le leile tua i fuafuanga whai, ia te nane whai o tiuto lo whenga iai le nei vaenga o le aso. O le ua maua mai le whaasaonga o tūlanga e peo na iei whaatalitanu sa fuafuina mai mo le tai o le pātia le SNDP, ia ono lo tua ngia pea, ma whaawa wina pea fontanga, o le maua mai se a manoa, o le Afioga ia Aulavemai Asiata Valasi Tafito ia ai o leo le a sauni mai le Afioga ia vui seina folava masina mua ia e whataunuina lea vaenga e pe ona fuafua ia i le tūlai valu ia tūlanga la nā o lo whatautoai ia tātou porkalame fuafuaina i le ne yaso ua mafuta mai fo'i le sunga ia whonga tio ali i la ulu ia o lo wha Feva'ilia'i mai fo'i ma lor soi fua Manuia lau sunga soi fuaina ia whaaftai tele lava whonga tio ali
e tusa o lo whaatasimai le ngata ilea o le Feva'ilia'i mai. Ia, Feva'ilia'i atu fo i lo whaatasimai mo le nganga whaaftai. Ia ona o le mafuta mai le unanga si ufonga o le tai o fau. Ua toe sifulu ma le tasi minute ona tāle o le tūlai valu. Ia ona Feva'ilia'i lea ma le fionga ia vui masina mua. Ia, seina fo lava tusai o whaatalitanoanga fo'i. Ia inisi o tūlanga e pe o na iai le whaataotonga fo'i o upawhai o le tātou tunu a mise. Ia, le tapenanga fo'i mo le whainga pālota le atunu i le tausanga o li oli mai. O lo tau whai pia fo'i le nei o unanga i na ia whaafeiloa'i ma whaafisotai. Ia nisi fo'i o le atunu tamali i ma whailaunga o lo o iai le manatu fia tautua i upawhai o malo e lo tātou whainga malo i Amerika Samoa. Ia mo ni whaatalitanoanga fo'i. Ia a o tāpena pena ai mo le whainga pālota i a Novema e leo toe mamau e le whaiunga o le tausanga nei o lo o sa ili pēr la ia ma whaifiso tainga manisi fo'i o paia o le atunu o lo iei le nganga fia tautua mo Samoa ia e tusai o tā moenga i whainga pālota o lo o rioli mai i le whaiunga o le tausanga. Pele fua papa e whaafeiloa'i ma whaatalofa atuai i le whaatasimai le lau o mawatu o lo mafuta mai Las Vegas talofa lava ma lo soifua Manuia pele ia po mai le tau ia te utou i Las Vegas ai whaaftai tele lava i le mafuta mai o le atoe mole atu fo ila lisia tātou peselea tātou a walau tau whaafongaanga ia a o lumana iai whaatalitanoanga ia manisi fo i tātou malo tāpena pena iai le neia fiafi usimari whaafonga.
le nasa auto whaafonga mai, ia I whaafiafianga mātango fie le au whai pese lau I loa, puni ala waa. Ia e pei ona mori atu a wala auto whita whaafonga Samoa I le nei vaenga o le aso. Ia o whianga iei fo I matiute ma whi au e pei ona masani ai. O le isi lea o ngā o pese pesenga. E te ia ua koe ku I lunga e sa pai e. Whai lava whi au. Ia pe ia ua whaasoro mai le vai. Ai a le ia le suinginga o le ki kala ma le ukulele. Patu I mai ma le selo. Ia o le kuunga kuana ngai whakaupaki ma umama koe so ko ia ma le whi au lea mangue le uma. O le isi le nā tā ua o whaafiafianga ma pesenga o whai pese. Ia le ngata le nā. Ia a whai a ua ngau umare kupele a soko nga ilen ke aku ngi le pinko le lo makua ia e wi ai na tapuni puni foi ia ai e fare pinko ngi yaso ia langa ngau kalai pinko Samoa na piwa Tatala pinko le polas Feva'ilia'i malas tona pe ona maua tu le falongo ia fa ia la ua ngau kele lo makua le jack boss ai ngau werka kukupe ia pe senga e tua ia ia o ai mise fo o le tonga tau ni yaso o le whaalongo mamau atu le si o tau o loa I le tātua atu no ia ono sa ia le ngana pespesenga ia le ngata foila e ke ia ua makanganga I lisi io a telefoi ia pese toso lo loa vo lele ia ke ia le o koe mafau le kamikiki sa Feva'ilia'i au high school ia ke ia le o milo angela o kafa ke a wa ula o kafa isi koe inga ai le se meleanga ma se se sto ina na fai ai kalwaila ele ngata la ya nga pe senga fa pe fa tupula ia ele malo se fa tino ai fe au mga luenga le toi fa fangu mai foi o kulanga sa femingo ia isolo ia o la haiti matalavau po ai ar ka mikiki nga fa ngau el so I fu elaso e ke ia koe mafau mana tua le leile ngoa pe fa pe o tolu se fulu tau sanga ele mafaila nga oi kamanga ele tula mai o tatu taimi toi 2 minute o na tale o le tula valu ia koe vaku sisi ka ko pese le fa o so mafau fonga ia mafa ku pura ia I pere makanga usi mai va fonga Hello? Hello? Hello, Favui? Hello? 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 Vui? Hello? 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 Hello?
Vui. O e maua mai au. Hello? Hello? Hello, hello. Hello? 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 Yeah. Hello. Ia, whatalo whatu lau whionga vui, tu sai fwoi o le whaatasinga i le nei aso, ma lo tue fua Manuia, ma le langi mama, ma lo fwoi le ono sai tiu te mawhaiva, ia, safi tai tunga i le nei aso, o le o mau atu le avanoa ma lau whionga, whatalo whatu e langang whaaloa. Ia, o te whatalo whatu fo i le tauto whaso e fo ina, o le ua, a pe fo i o na avea ma te iulu o le polo kalama i le nei aso, i le o naga si fonga o le tai au fo, a talo whatu fo i la i le pionga le whatonu, tunga i atu i le epa, e o na ia i le nei aso. E pa pe fo no whatalo whatu i le lamaloa le au whafonga, ia a le si fonga o le tai au fo. Ia i le nei fo i whino inga, ua a te i fo i le so tai mai ia ma waile nei ma tanga wa pai fo si lo lo tatu te le i Feva'ilia'i ia ma futa a talo fatu la i ia maulunga o Samoa ngalua ia Samoa Samoa sifu Ia. ia o palangi nga ma ulanga masani o motus ole motsal motsalai ma pe fo ia Samoa sifu nei ia anga lavo o masani ai ile tu e fa po pe tu e se sa fa matalanga pa wa le ya fa talo fatu le nei mai nga o tatu filo inga talo fatu fo ile o fa nga ro to fi le tu so fata ya o lo pa pe ona alu e wal fe au mar ngal we nga le tua ya e pe to fi ai o to talo fatu tu langa tama matene ya me se lo valo tatu tu no fa talo fatu mai sa mo nei talo falava malo le tano fo i lo fionga vui e tu sai fo i o le Feva'ilia'i atu wha malulua tu fo i ia pe a whai fo ua po ia wha mani o whanga le alo whaiva fo i lo fionga i tiu te o le nei aso o na o le Feva'ilia'i atu le nei o unanga e moni ai fo i lau saunuanga ia ua mai se unga fo i malolo aso ia o tātou le Feva'ilia'i ai whaaftai ia e na ua matala ia senga lo finangalo ia mo se avanoa o le nei o unanga ia se i whaafonga fo i le atuno ia a o a waipi ua matele a le whaafonga fo i le atuno ai mes fo o sa mātou whaalonga atu nei ia i whaatalitanoanga fo i nisi o Valasi ma nisi fo o tamali o le atuno ia e le o au mauala fo i so lato avanoa i lunga o le upenga whailangi e tainane o au nanga whaale malo i televise ma letio ia o na tūlanga e pe le o toi po e malei il silfia le atuno e tainane fo o lau fionga ia fa aftaila o le ua maua le lao ia i na ua pule lofa le atua ia il soifua o lau fionga ia so matou ola fa aftai e tu sai o le nei aso matou whaalongolongo atu ia o whaisi malosi o lo siu fonga e pe fōlinga mai ia o lo iai se tala fia o lo o ia e tainane fo e pe o lo tau i Manuia ia lava singa fo o lo fengai malau fionga se fai sau tala vui o fa pe i mai tato atu no ile nei vai tau ele
nei matu le fa me ta tu tu ya manatu ia ona lewa ele tanto so te ia manatu lava fo i ole ulanga pe nei ya tonu la le final la balele ile fina ngaro fo i male se to file fionga le tai ya le fion fo ya Valasi Tafito sele ya ai ole ela na malo silo leo na lo fia ile li parmia ho yo tatu tu no fia ia ona ole ti leo le tau whainga stoi na tau whaiai le ua te lea hoi na sao no mai utui ti lua se lau ia sui o lana mai whai o lea tau mai le whainga malota ia tona winga ea wau te uko whafonga mai lua se lau mo whaal pale menge kau wha ofiu mai lua se lau Taro sia. Mai le mai te watu a whai o tai lua se lau ia na lima sumaltasi asu ia whai o wha ofi le pale menge e waga nala ua wala tu le sui makai aku le sui kongolanga ako ya pera ku le sui ku aku le sui kongolanga ka ya no tu la le vai no fi umara le to titi aton no se la pero fi la le yaso ya ona ua atala no atu ho ya i te ro tangata va se mu fa mai ko kiki ako no se la o sui ale ale chapi pi o fa pu so le pa nei fi tele na fa sina asaro la no wing e una te ua au mai se fa sina nga ole a lua se lau no fo le parlemene e pe o le nganga le e fu le ngau ko inga kulian ngingu mela kele ya batu la fo mai tate o tunu e tu solo fa fisini pe fo ringa ba paro si do le o paro si ka do le solo fia wala lo pe ki fa pe magi koi e o le u fa ko muale e fa lua se lau ya fo le parlemene e le ngang fa lo e la malisi va ngai te o tupu mai ia pe tofi fo ile fa pe ia ta ilua so le fai pule e fono ai ia saule ai malolo le pe fa pena se va ai malo fa aftai ia o e pe ia ona tatu na silofia fo i vui atena ne fo o se mata ma se mai mo le tunu e pe fa penga winga o kamalo ia ai o le mesilo le nae maua pea a upenga ia e lau fionga ia e foi mali ai le tatu ta longa o lo fai nei vai aso sa tau ma fai atu le avanoa ma i le fionga i le tai ia ai pita iane ia ua po lava le aso ana nafi ia e fa pena fo ile nei aso ia pe o le anganga le na ua fa lalo atu ai ma ina ia malia fenoa lo finangalo ia ina ne ipeane ua afitoala ina la fionga ia ai ona ole nau la fo le fionga le fatonu atena ne fo o se au nanga vai el si fonga le tai fo ina ia maua sina tala fo le nei vai aso ia pe o tulanga le na ua tau sa ili solo ai ia pe la ona langona ile nganga fa aftai ia ona ua tali mai la fionga maua e amna ia fo se fatala ulatu mo le toile nganga fa aftai amataia le ta Feva'ilia'i vui le ni aso o le ase tūlanga o anga iai le fofuanga fo ia le pati e le nei vai tau awa le whanga solonga mo le tau sangfo o le ngang whalua e malo fartei so foina batu fa fonga mero tatu ia o te peona e sao no ia pa malu luat foi la mai nga le ona ole te le tu no ole yonga le tai e vo si le fiai ia ina ua alo ia ona lautongia ia le fionga ia Valasi ua pitu fanua to onga manga sel e ve meta ita wolo vai fa fa le SNDP ia ai fi lo nei vai ave masui ita okay e manatuala ile teleo wa fo filter na inga pa fo tanga vai ka pena o lo fianga ye maneri di hola na ye le ne yaso ya o te aso pe malu ku nga le na vai te ton ya ona wa ya o te au fiero vai nga fa pena ai manatu hola le a fai nei ile fina galo le fianga le tai ia lo talia tu so o lo to tau mo fai mai e manatu foi ei vai nga le fai o no ya isa fa matalanga i tulanga pe ona ia o vai nga ia tau pe ona na o le
fionga te tai sau no ia I Vaega ma nei pe fo silfia ia wa tu matawanga lava ia uranga I o na iai ia simpa na ole a manol te tai ia ona ele wa sau fanga sau fa matala ia ai ole Vaega le na o ke aso toi malu kuenga ia sa tau mo fai mai po ia nisio Valasi fa sala lau e ole lima tu tasi PI ma ila tou ia te roi New Zealand ia sa tau mo fai mai ia ai ona ole au mai tonu atei no lato e so tai na tai mi na o tu ni ai le fionga le tai ia sa va ko la ona pa piai le a maluru ia ila tou ia le fa mo ia le aso le tu mo le tai ali ai ole tulanga la foi pe ona e fa sinia I tulanga e pe ona ia vai fa pai ole matula panga luenga mar mai tau ia e pe foi ona silfia ele o se te mo le nei wa ngalue ai le fatino ngalue ngale SNDP Aulavemai Vaega e sa no tu fa fonga ia pe a fo na o tu silfia o malaman sa no le fionga le tai ia o le SNDP ia o le o so I lungo le media ia e se pe fo sa no ai te tai o le tunu ale nganga se sa ili ni matu sui wa le anga le tala no ai o mai fo ele ni sui pe le malo mai sui ia na le o se nga e te la o Vaega nai aso toi malu ko ngai la le vai ia aule na na mo ia yo no solo ngale le fia uma tangata o fia nga fo ona o le tele la vo sui wa fa pe ona tu ina mai tonu o le Vaega fai le SNDP o sui wa tu ina mai lalo o le iwenga ma le tofa ai te nane o le fa tu tanga I tele onisio ma fioanga mali e pe ia ona matu tala no atu pe ho no fai no tisi vai te mi ele iwe ia o matu ko vai me se le fionga le te tai mal fata ma atu tele iwe le mole watu tala no mas tangata ho ele le I se tuli manu ia po se fale ainga tala no ai ia e ia ila vale langona ia e sulu tonwa ia ia la fale ile fioanga o le tu malo fo la la vale tali au mai ile fioanga vale tu malo ia o le la fo le nai family nai ia o matou la ngona ona o le tunu ngole fionga ia Valasi ia pe fo I o matou bai mal patama ia ele le ila bona au mai ia fa mo mai I no ma fioanga wa la tu te silfia le ia le tangata ma le tangata o le to ina ia o le te mali o le foi lau ia wa o la tu no fo ma fai nu fatasi ma ngalu fatasi o ina ia la mai ai le nga ulanga la pe ona ia pe ona matu foi ia o lo o ia sui salo le table nei to no suma tasi sui wa lo ia le mai mali e no ma pio o nisio sui e pe ona matu foi atu a tu fatasi o la tala tel se fu ia o ni sui la le ia ua uma ona ia feutana inga manu uma fio ia ai o lo fatalitali ona iai Vaega o lae e a fo tu no ai sui nei ia me se foi o nisio pe o si fiai o nisio lo ngalu e to no malo ia ai ua iai le fina ngalo nisio no uma fio anga ia ina I peona ona ave ia pai tui mesevi ia e fa pena tau va mo lo la tu malo ma la tu I le fainga palota ia ai o umala ona au mai le la tu fina nga ia e fa mo ia I le sui le taimi e ava no le iai na o lai tonu lo ngalu e tonu tiu te fa malo e o si fo ia fo ina we masani ai ia e fa te ai ia manu fo ina ia la tu ngalu e nga ma tu langa pe ona iai ia o pe o tulanga le o le tulanga le pe ona o famatala tulanga le lei mata go fie ia e pe ona iai ia le tapetanga vai fa pai le SNDP malo fa ftai o le o manino atu ia ma wat fo I fa longo ia tena ne fo fita fa fonga mai ia le atunu ia le Vaega pe ona e sa no ia I ta penanga fo I le pati o lo
ta pena ia mo fainga palo tel tau sang fo o tulanga fo ila na ia ole a le matele atuai ia se tala noa tu tulanga e pe ona we fa manino ia o faivana o le Afioga le tai ia i se taimea wanoa ai o le mata watu a mātou mamau i nei vui i tala ave mai fo i le tātua tunu o le aso fina ngalo i e pi fōlinga mai ua tele afio anga i tū mua ua langolangoina ia pili nei e tolu o lo tālia pea ia lona tau o manga whaai o le ase mātau ala o fionga i ai o ngā whia tonu o lo pau i ai le wha mamafa le komiti e pi fōlinga mai e se mauna ave isa vai e se me ua mafuai ona tele ia afio anga fo i tū mua ua a whapenao na talia ia le sa vali al komiti o le asa u fina ngalo i ai i vui le tūlanga branga whaanoa o le vai na male nga whaanoa o iai o nei mai te watu o le le alu pongisane mo o te manatu ele o le leio na whamalama vaenga nei ia a tatu no hui ma fofo iai su foina ba ile i pe a ta unoa ia tumua ia o tatu talanoa i tulanga wele va pe o vaenga o le kama mai ngai hot pa mari me se no foi tala fata ia pia i pe o le wata mai ia a ole mai te watu la e si dia tuila ta mai o salafai ya Malaysia vaenga le mai te watu ia ili o abi to wa na fai nei bea mari o abi to na fata oto fu wanga nei komiti e fai o tal pe pelo o komiti ai le leio na fa manino fa malama nei vaenga uma ili fa fonga anga le tatu ya wa afua tu ne ia i le tala fata ia pia la vala to wa foi soli to titia pe ya e afu ye to titia o tala fata i mo pia mai tu malo mai e afu ye e ka ko ki va pe o ka mai kilo tau kamo le tau ne le ya o nga mata mai ya mai tau tu ye o ila le el me po le lo tu la fois mari po ilanga o ia ka mol tau na le ilanga le sia ile tu te di si o fai ma e pia e o la o ile lo langa penkala so le fa tau le market e na tele ilo le ti nga o le mole watu nga lue e watu e fa tu a oi mai le stanga ele pela o fio anga i tua masala fai o tatou masani ai le mele o le olanga ngalue i le mole o le alatu e ngalue ala esa o loto le ngalue te leo o le ele o lai u bia le swafa male swafa ya o le vaenga fu i pe ona baba ia e pe ia e le oa mi o tonu ia wa te vai tu ia tele ina le to tele ni ya e fu nei la ia a sa fa i mai fa i sa fa i nga nu ma fio am oka e te ia tu fia e tele o rupa fio anga le tele o mataia mariero ai a vai tangata lai o mai faile tala le wi ngai ka lai o mai fa yo le fisili tele la ai fa fela le si vai nga o ila to wa le tatu tala noa ile porkiki atu te tala noa i upu fai o malo o upu fai la o malo ele o toe pule na ni nu ma fio a ele o toe palu te ina na ni matai mari o lona winga o tau mai ai ele o malama tele la tatou ye le tu nga fainga malo le fainga malo sa mo pe ke mo kalasi e ai masi e por alto nga bele wa apalota paluta uma le lufu tasi mal tanga tele matai ai o fai ko e o fai anga o na sa fa inga matai e a tua la pata tua o le mesiri la na pole ia o foina e pe se eu falo tele ina le o tulanga e pe o nei ya o le a
a pa uto nual sama lai le ulol fao pe ao ina tulai mai pe fea pe a wa le tala le fai le chapipi te mire ni pe a pe to tulai mai le chapipi ya ona sila lola le o iai ya ile pe le so na fai le ola so na fai ya le ola mga okupe ya wa tupe na na mai fa ngane ya ai polongai fa nauma ele fa nauma ya itulanga tu ne ela tu fu nga mala tu iwenga le Manuia o fai nei ele nga fa lolo su foi o le vaenga le o si ui o le o lo finangalo le foto mai ania na e sau no i ai vui e tu sayanga i tonu awa o piliana na mai o forsanga ina ia pasia ai o tulanga ia pe na e sau no i ai o le ali mai tu o patatua pe a o ina pasia ai sau muli ai ai ngo pilia o sa o le tau fa winga ina o lo finangalo le lei tatu talanoa ili tulanga pe ona iai ia le tatu talanoa la ili tulanga o le pulenga ile ia taula le e mana o e ave esele ia tau al tangata totas mai fa nga le ia tau al pulenga li fai puli mali o se vaenga sili ona tu ngai vaenga ni ya pe ola ili teimi ole ale to le la uma dei la matai le wi fo ile lo no soifua e makai la le nga fa ile iwenga le ai tu la mai la nisi e ese mai ia e matai olona lava ainga ai se io ai la na fana o ai la na fana i fa ai unga le le afai le e pena le winga tonu na la fa le anga e ese ale au mai ngol tu la fono le au mai nei su fuina mal fa fonga mai tatu ese le umala malama la to ia e ai le fa awinga ina o tu la fono nei e na o la to wa o le parliament la to telo ai mai se lo mer cabinet mal fa inga malo mali ele au mai ala e fa fo kamaga ele au mai e fa fo le fa tala pipina mal fa tala ilina o tu la fono i ka pa wale o le mele fai mai ia ele o le mele o le au mai fa pe mai e o Samoa o le tu o Samoa e te tawana pule i fai nga fa Samoa se o fa vale na me e fa vale la nga bo umano ta o le fa vai na iu i na tu ama matua ona o le sa ai fa la ia le te le to fa to i no matua vai te bile ele la unei fa mai ele nya onga ele o te fa tu na ta mai le nga o le tu e ala tu fa fena i to ina nei manu matua le fainga e fa ia ile fa bai o le tu polona winga o uma no matua tu ia ile tu le fa bai fa ta auto mo tu la fono tu ia ma pui winga tu la fono ni ina ia pui ia so se vaenga e pe ona o fa ia o le tala pelo le mele fa mai e a fo ie le na au mai o pule ngali fai pule fo le vali mai ai le manai le i fa fo anga ako inga ia pa be inga iwe de bele mga oi o tua la o pata tua la o te fai tuai ele io ina fa matala tala ili na maila le fa winga ina o tu la fono nei bela nga ele au mai el temi le nei ele au mai el temi le nei pa to a fai ai la to ma pasi ai la to le morta ya la gala ngai lo fa matala yang o tamasa ni ai tamasa ni o tavai so ai e o e pasi tu la fono afta sa bulbuli ka be ku sorry ole mga e i o u o me ele mga e i o u kai mga o mai ele tu la fono na tonu na fa matala mai tu la fono fa matali mai ya mai lo ai la mai ya la ka kia la lo pule ka ko le la ka ko pule nga lo ta sial fa mo ni ya ole tele pe no ba no foi o tatu na te sapo ya wai a o ni fa unga amakai ngai wa o fa unga makai ya mo le ave ka ku le fe ave ka ku le fe ya no fe oti no lato ai tu le mai ni ya lo fa na o fe a o le winga lo fa te la ngai le nga fa
Malo, whaaftai vui, o le nā tonu aua e maua mai le ano le fesili e na tu inatu. Awa o le ana sau ana o le tūlafono. Ai le ia inga na e pi o le manga ae tau le manga whaa le nana e tō laulau ina mai. O le nai pōngi sāle tū le nā. Ai whaaftai o le wa e maa ua tonu mai. Ia wā le whaafonga anga o tātou Afio anga wa i o e nei. Ia e toi liu i eisi tō wha a o maua le avanoa, maua le taimi. Ia e le i pe a whai fo i e pāsia. Ia alo ia le avanoa i lumatu. Ia e mawhai e o na toi whitutu na ia muniao i tu sai o Vaega e pe o na ua i o ina nei. O le a se so fina ngalo vui. A wā o le fōlinga mai i la mātou whaalongo mau atu. O lo o sori tū la fono lava le whaangai o ina e le pāle mene malana komiti o tūlanga ia e pe o na whaanga solo pe o le ua wawa ina mai ale ngā rua ngā le komiti lea. Ale ua mau atu. E le o se mata whai oi lea le pāle mene e whaangai mai o lo ta otoa i le mata ngā rua e ono tonu ia whaivaia. A le ala se whina ngalo lau o fionga. Ai se lama la ua sanga ngu ai le ofisa o whaamsinonga. Ai le whaasa o lo le Vaega lea manu e le pasia. Ma le nganga wha aloa loa avui. E malo va tai a fo io le te ele ofisa o whaamsinonga. Le te ele ofisa o whaamsinonga ai fa pe fo le so sai e te alo ia. Mari. O lo matua te ia i le Vaega le nei mapili nei to. O la fa tino la to pito la au. A o le fale me la me o le mele o ia. Wa au mai le fina ngalo le te i o le tunu. Ile pule la ko ia e pule el palmenge. E fua nei la ia. Ua feso poa ile maene maleuto. Mari. Ile ngā luenga o le tafatolu lea o malo. Ia. O le pulenga malo. Lea ua o ina whai mai ia le parlemene. Masauno mai ia le executive. E pe o nasauno te o le tunu. Ile ia o le parlemene pulea mai e mea uma. Ia. Whaamasino e ia Samoa lato Vaega le ngā pesao. PCC. Le fa winga nga ku le pala ko. Tanto foi tau le ia i le tulanga e pe o nei i le tafatolu o fai nga malo. O le tafatolu lea. E fe fa alo ano ai. Ia. A le wa mai le fa matalanga. Ele ai se malo si ele pule le Vaega le ai al fesili la. Tanto one le fa vai la manino ai le fa vai. O lo fa pe mai le fa vai o le tunu. Pe a fausia ina ni tu la fono a fete na ile tu la fono male fa vai. Ya. Ona fa ngala le o fa vai e tia tu la fono. Ala vai fa pe mai le fa vai. E tasilava le tu tino la tu te fa matalaina pe fa wingaina so o se tu la fono. Wana ole fa bisinonga. Ya le la o fa mai ngai kai o le kungu. Ile ai kasial pule uma babe uma le parlemenge longa winga e parlemenge fai pule ko fa masingo la ko o fela la mi tono na dei nala na fa masino le Vaega le la ma ave fa masino ona la ile ata mai o ina fa le tu la fono la tu te fa ai ma le toa I Vaega uma nei ona fautu ina lo le la tu ia le afo ia le parlemene ia le fauina o le tu la fone pela ona ia nei le te ai ia le fapsinonga maulu ia alo fa pena fo minisi o fapsinonga no Suasua ai fatasi e mal society alo ia o inala le o lo ia le fite na inga le ia au mai ia sa no ngal te le tu ia o parlemene pule be ia langa la le o mai fa vai a me e ka fakasi ka inga o malo e vai mai ta fatolu o te inga malo parlemene fawina tu la fono o le pulenga e la te fa malo sia tu la fono o le fa msinonga la tu te fa winga ina tu la fono full stop
uma upu ia le ngang falo le whaftai se toi whaua nisi upu vui e sanga tū lei e pēr le mata upu lea o le ala se vaai mamao i ai a whai o te ena le pale mia le o tonga moni o le whaavai pe o na ua e sao noa ma whaamana marama mai o le fesili lai o na tūlai mai o le atua ia la whaapanga ingoa whaapea le tūlanga le ofite na i e le whaavai ma tūlai fono whaamata fo i lai e ono tau fia ia le ma losi o le whaamsinonga e ono whai ai se toi whaasaonga o le tūlanga lea o le aso whenangalo vui i e le tūlanga lea ia ele ona le o ele lo se fa masino ele o se lo ia a paule vaenga le o te fa o ngai na tu lai le te mine lo fisili le UFC mai o le common sense o fa o ngai na tau o le mafau o le tanga ele ai se a fo se tu la mai e tau fiai ai o le fainga dale a so fuina o le mo le se pale mene tasi e te inga yeah. Wale mele wo ye tato wa one party system ile ba ye tu yai wa kasi le paki o palmenge ya ele me fai ala no fai sei fai sei vanga nala ua fina ngalo Samoa ma ua ioina Samoa e tulanga onga ua ye nei ia le te inga malo e mai se o le fausiina o tula fo ia ona fai le la tu se fuanga e la tu te palota inai palota ese inai le fai nga malo o lo tula mai ia ona o vaenga na ia ia ona palota le i se fai nga malo fo e sau te tonu o fai nga malo la le o le ama fai ona ia to e fa tonu ina ma to e fa ta otos ia anga fa palemene maanga fa misinonga ia ai mai se fo yo anga fa ulenga ina ia mauti noa e le to e tupu ia mea le anga e pe ano fa ia tu so foina e to tono fa vai o Samoa o le tafa tonu o le te inga malo o le palemene fa misinonga ia ai fa pe fo i male pule ya paula le Vaega Vaega ona fo ia fa fita uli le ma se fe mai tato o le fainga palo tala tele le lo manai ia ina ia pe ona suia ia wal fisili la le ala langa e mana o suia fisili sui fa fia e sui le palota lo na winga e sui e tangata o lato umia le pule o lo lato o tunu o le pule ele o se pule nga malo o le pule ele o se palemene o le pule ele o ile a foi fa sinonga o le pule la u ile mo tangata o lato te filifilia se fai nga malo o lato foi ia e se al fai nga malo ona o lato e ile pule ya o le talia tu le tu sole fa fisili ya e foi malo whaaftai. Tā se ea tū vui e le tūlanga lea e pe ona ua mae ai le whainga pālota a le tū malo ngā ngai whamonga numero tolu. E le moli mau atu i ai i le te leo le tupe na maua i le mātou whaalonga mau atu na whaalu i le tapena ina o whainga pālota lai titi lea. Se lau wafi. A o le maua atu la mātou whaalonga atu. E lalata i le lima se lau i lātou ele i mawhai o na whaatino na pālota. E pe e whaulinga maila. E le i mai ai ale leo na whaatino le ngā luenga ale komisina foi o le ofiso whainga pālota ma la lātou matanga luenga. Whaamata o le a se fua ia i mo le pālota lea la alumana i nei. Ai toi tupu mai se vaenga whapea a o ni tupe te telefoi o le a whaangaio inai. O
o fe te tau na pa u ia ile le mamafa o le ulu la au le vai mana nga fa lo la Malo fa te tu su foi na va tu fa fo belo tanto tu o te le io se la wa fel tu pen fa alwina ile il fa nga palo tale the by election na le te sa no ya mari o te io silia tu male 4 miliona le tupe na fa peo na fa alwina il fa nga palo tale o le fika le o tu ina mai le malo ila u le vai le fika le o tu ina mai le malo o se tupe sa fa peo na tu ina mai tu tonu o le taxpayer money mari e fa atino ai nga luenga fai ale ofisa fai palota male tulanga pe ona yai ai a fuala matato tilo anga ile tupe fa alu ale sui o le tupe fa alu o tangata palota ia len ela tupe fa aluina o inale fa vai elo tau le nga na le tupe lai le tala no ye o le tupe al taxpayer ia ai lai ngalo ya la tu a fatali la ia o le fo ye ki nga inga ka paloka awa o le winga lo va mtalaka o ile la pe ai le tu la fono le o le bele e voile le fa pe e le e o uma iso vai ele foi na palota tu ia mari anga ilo tu malo ya sila la el bele nga kupungai il palota o le pai election le bele ta sila tu malo sila ia e mata utia le mele na ia le mole o le papa tu yo ba o Feva'ilia'i walu o le o taimi ba a wal fa sola to ai walu fa solo ako a le nga pai mai ako ya pa le la unga tangata ia ai fo inga le pai election le mele ela lu inga la wa tal o le tele urunga li o la fi ho e pa lota o no le fi la ngolango i wai la ba o la ngolango e fai fa nau ia e tau tama ele ma fai nga o le urunga li e ko la fa nga u ngofo nga o la ko ia pia mo ile Ola na winga. E ta penga atoa le ai ngale. Fika mai la ia sue foina ma foi ma. Patu ila epa ma fa fonga Samoa. Ile tupela ta penga le ungali ile. Ele titi le tupela ta penga e o ai palota na ola u e palota ai ta penga umal fa na ule. Ia. Ele ngata o ta penga isa vai. A o me fa tau o wale le a ile no foi ma fa tau. Ile tula ya ni si o tangata na o so ile ba palota na umal palota tu lo uma ya o mili nga ka vale me sa ba ye ya sabai talo fai mili so e tau fe tulile o aku paloka ko o mai ngai ai ngai ole lo fa ole tu ele la vea se ta vale nei fa nga pa mo ile a pe no ngalo ba tangata tal no tula nga tau pe ya le fa mai se la wa fe pe la na e boli mau ale mol mau vui ele se la wa fe le tupe na fa alwina ile fa nga palo to le pai election la ai fu mau nga numel tas numel to pa ele se la wa fe la tala no le malo se la wa fe la na to mai taxpayer money o fa fe la na o fe ka ele malo ele kupe le fa alu ele a fo i tangata palo ta ina ia malanga ai fa nga palo e tele le tupe na fa alu e pela le winga lo mam talanga ya a fa ele 4 milion sa pe bo se la wa fe a le tupe fa alu Atoa la vai fa aluina ia itu la ngale le ngai le va pela ka wa kupela le ka wa kupel malo ai va fe kupeka bela ia pe ona di oli ia ino tau matale ia ta pada ya si system de na ia a fe ki ngo fu ia ki palo ka lo ku malo la te lo ba ta ta la ia wa fu o ta sa bai o ta to lo tu malo lo te lo le ia ai ala na do fu ia sa ilinga Manuia o lo ile nga fa lo asu foi malo fa ftai vui tu sai o le vaenga e lango ina le fina ngalo la Afioga i tūlanga o le alofa o le atua i na foi vaenga e pe ona ua mai o na fatino a wai ele aia se loto e fai pe ana tua ini puapua ngā le fatino ina o le fina ngalo o le palemia ma lana whainga malo i le tūlanga pangatia ua o yeisi o tātou motu i savai i le fatino ina o le palota lea ai o
o le vaai atu i le tausaga fou pe a ulia le soifua ma le ola ia tatou tatalo mo ia vaega ina ia aua na ia sao mauli ia le faamoemoe o le atunuu ina ia aua ni tau i ni puapuaga tase e atu vui e tulaga ai o le taofiofi mamau o tapu o le COVID-19 i le vaai atu ma le faanoanoa e le gata o tala fo'i o loo maua i lunga o le upenga te whailangi ma mole mawina ai ata vaaia o mea o loo tupu i le atunu ia a o le whaalongo fo'i i nisi fo'i o whaamtalanga o loo maua mai o le ase fina ngalo i ai e whape i o na fatu ia le tapu mo e kalesia ai le tapu ia sauninga le malo pe a o ina taua fia e pe o le tatalanga o nisi whaamoe ia fioanga ia pe ona autova ia le malo ia e tena ne foi o fonotanga fa le malo e wai ai sa lava ua sanga inga ngai e kapungia me oloko o la so fina ngalo ia ora fare vela e tu sai o lo fa pesiri su foi ana o le maneta foi le o chini mo foi no o lo te anu te sa fa iktono fai ai o vale mia te yo baba ai e po la toru alo le winga lo fina galo fanti no el ben se manu mo fa no tali atu le Vaega le da a le fa le vela ele mo fa ya una fa batala le fina galo le di ba le mia apa wal Vaega o te fia ye o te fia ona ole tau mo fai ina ia pui sa mo mai fa mai ai ole nganga ba walunga ina ia wa amesalo o mana tua takata o wa na buo tala no il bele nei ma utusi tuai ala tala ese sele ka o finga o beye ka o fiai e poloka le pora ai le poloka lai i tatou ai poloka i o ia tunu una i fafo ina ia bauti no ele ma fai e takata lai no fo di China Australia America o Feva'ilia'i Europa ona la i tonu le va le folau mai aka i Samoa wa atu tau fia tu fale o ina wa bawai ma wa fa ba wale au nga la na sau le vale le ma la bebe o mai ai si tanga le winga le la fa tala ka pai ana matanga o lo mo le bawina ma lo fa ma winga la ta ta ma tua fi da wa le be le vai ka na ba o fa ya ese sele au wala o tau fia ia le fa mo le ni o le au wala sa o o lo ka le po dai fa fo atu sa mo ai le o tonu sa mo wa le wa le au ka pa fetai la ili pulu nau ale nau te inga va peona no pui sa mo fa vela o la se a ko ma fa ole tau na ole ya le la ke ya wa sa ya uma dei te tonu sa mo ai le o afu ele o afia ta to le fa pa ta tu te le o afia le fa pa ai fa ngo fia le tali ole na me e o fia le tali ole na me e ala ona fai ina ia mai tau mai atu i fa fo male palo o fatasi male WHO male IMF le Asia Development Bank ia mai tau mai o lai fai ni i por kalame o lai fai ni por kalama le malo Samoa e ta o tuai o lai punu nau e por e afo i pui Samoa mai fa mai ina ia se e mai se lengi ina ia se e mai le lofa ia Samoa o le mai o le nga lua ia Samoa alfa vele la se nga fai o po ia polokai o nga umaya la le e Feva'ilia'i tanga ta Samoa ile la ni nga luenga fu fa i Samoa alfa vele e ala na fai meia a ele se tala o tele alo la ile ta le ni lo tala le fai e ala na fai ina ia mai tau mai vai ngala a so le kere Samoa la le alu ala ko por kala e ki nga le mau es pa ma ala ya no por kala mai pui ta te pui le pui mai le pui mai sa video lo ngiu ma ulu ma ai o fa fo la ma wel fa mai ia a alu lo fa sa la wa le ma fai wa polo kale por le fai tu sa se ba le Samoa ia le na wa umai fo nga luenga le se nga luenga ko fai alfa vela e ta wa fai se nga luenga ina ia tiro mai ia pre tu pe ia tu fa fo e mai se fo yo malo au fatasi ma disi fa la tonga tele ya ele atu ti sile o le wanga fa long ko ka mai 4 milion nga mai ya fo e fa malo fo mai Samoa o fo yo nga por kala mo o le fo yo le COVID-19 ya sa ule 4 milion nga i sa ule 4 milion nga i sila pa kala
ia o pui ngol COVID-19 o por kalama Samoa o la ulea vai fale ma fofa ai ben o foi wala tiro le mala analyzing o me ia tu ai ile kulanga pe no foi tu ia mai ba we pe on foi o pe o chini foi le pange kalanga ia o ke wa uli wasu wa o lo sabe wa pole Claro fai. ba fo pa me se o ai ai ba ili upuai o le ale tulanga o ia o fea tonu o lo fa vaelo no finale pe o lo fa si ile nga fa lon Malo, fa malulu atu fo i tūlanga pe ona ia i fisiringia tu ina atu lau Afioga o tūlanga e te tau ona manino ile whaafonga angana tunu. Ona o le lau e mau tonu mai a e pina maua i fo in tartan luanga inisi o taimi. Ia o le vaenga tonu a whaaftai o lewa a maisi vaenga lea ina ia o me konga e ka o le teu mafale anga i fafo po le sta unga le navui le pe ona e sa no mai anga i tūlanga o le matau atu vaenga te tele mfala tonga te tele lo langi tabu le to o ma pangs se le atu ale la langi ina ia faingo fia i pe on sanga fa matu watu ia ni vaenga tu pe tal sanga mai tatu atu ai va ftai o le wa mau atu fa longa atu se ta se atua i tūlanga le pe ona mauela matu whaalongo atu. O lea fo ile vai tau e ono whata ape le pale mene pe a mai alan tau a fianga o tau wha mai anei. O lea se masina o fau e le whata apenga o le pale mene. alo va te ia tu voina ia tono le nae o lo e tau mane tu fo i o te se ma Ia. e umalo e o lo ia te se ma ia ona amatalo le ona fainga ia la unga fo i Ia. a fa fetai a sui pamalu o le palemene fa fetai o la tu malo e ona ole a tulanga fo i male teimi sa papeona tu ina mai la tu te sa fa iai fai se leo le tu malo e tu sapo o pai pulele ia se leo ko le ku malo o kai meale fa leo fa leo e fa kai o fai o ia ma leo ngu o le palemene a o tu malo Ia. o vai tau la masani o te sema ia mamomoli ai fo e la tu fa manuia ngai o la tu malo wale alo atu ile ki basi ma le tau sa fo pe o te mia ia e pe ia o Vaega masani na ia o te mi fo dale na ia vo i e o lo ele vai tau na ia ona a pero le tua ia amatalo na fai a bebo fatosina o e fai o la tu moli Ia. ya ma matalo le tei before le fatosina la tu se o vai tau ia worry tu sanga i fainga palo te tas le te milna ya ho i fato a vealo ia i loa ia sui tau vai ale pati male pati e me se foi tu protesi ave ele instala lo ia fa uro pale bene ia pe ia vai so Atoa e ale te milna e ile mo ngalo ya te ia se o lo lava di tutono le la ava pe o les freile ia le tutono le la les freile a fai e o te mina ele ia betu e tutono ia se sui fatu ia lo na winga o le fai ona ona te bo na sui fatu ona o tua ia tu le ha e pe tutono foi le la ele to ave tua se sui fatu to fa mau ia tua se sui fatu wa te mina masani ona fai ia bi na te siri fieso ko ina pe o le tangata e aru hoi le ave longa ngole fainga palo e o ngol manga hoi le sei ka alonga hoi le ala inga ka u ka se 30 o melo por kiki ya Ia. pe o sana mai nei e mai le ai la su e singa fas ku pela po na lu le failo na e fa ulu longa ba inga ka mai o fa ulu ia ile fainga palo ai ele ka angers furu ile asoranga alo ia o man ko fai feu ko inga ma isi sui fo ie kamai e marolosi kene kupe ma eu fai feu ko inga ia ai a fai ke ngofo o ke fa ka wala ka vale o la o be uma fa pena ia ole pe o kai miranga vai kai mi yang wali o kai mi nga masai na tu wai vai nga fa pena ia talo mas furu male lua ia palasi ro ila lo male fa ai ungale ale a foi ale komisina foi nga palo a por oficina foi palo kai nga mai ke
ia o ilato umala o la o mau tonu ma walo ia la to swafa ile to tonu sfuru pa le lua ilato lana o la fa pe volona lau mai le lisi umi lava ia eta umai ai ia o pai mala fai tui ma sebe o na pa pe ona tau ba ia ile fai nga pa lo tau le wa fe maltas ia na fa solo to le ia wali maki ia i tau sanga te tasi ele o se ene ia aberi lo tau sanga le ya mele we ka ko ya o ki topa o le masinga fo le fa ulu ia ingo o sui ai fa kwa fa ile palo ka ya apeli ya wa si la nei la ya le foi sa ya ile fa le fa o kunga fa pe e le te miale e fa ulu ia ya swa fa sui fa tu te foi le fa ta apel palme ya le vo to mo meltal ya le ai e umanga faile fa ulungo sui fa ku ai fa awale pale menge kau ya tese ya o tele mal pai o le masino le fe me ya ia pe ya ona sa no ngale di pale menge fa ku ya o ya me la ko ye udan malo ava kwa ya udan fa yanga te ku nga e mo ile leia ole italia tu le tu sa le fa fsi mai ya foi io e tu sai o e te i foi le fa longa tu nei ona o ta o mai o ke topa mai pe ona manino le lei na foi na e sa no ia o le te miale na sa ma sani ai i te mi uma vai ma fatia i paia inga o te ia o le fa ai unga o nga ruenga uma ma fa ta ape ai o le masina o te sema ia ai o le nawa e fa mana tu mai ia le nava ngai tan wanga fo iwa o mai ia o le ala ua toe manatua ia moni le leia o lono winga o le mea e manatu ia e palimia ia ma muli uma ku ia i oe nisi foi o la lanto vaenga fa upfai ia le o ta ua o le palimene o le atunu o se si vaenga so foi na se o toe pai to le vaenga le sauno patul fa ko bele tunu fa malu ru to langa tawa na o se fa mtala ia matu o pe o langona yo te batu ele o ni langona o vai fai o langona lo pai o le ia sauno ia vui sauno pele te ta ila to i tu langa pe o nei vai fai se fina ngaro vai vai nei a lo la ba ai pale tu langa e pe o nei ya si sila nei la a fai o le fa au umai ngoa i te imi lea mo le tau vanga o le whainga pālota luafe lufutas. Ia. A le toi wha au le pāle mene anga i a tese. O whea la ni mea uwha pēna whai. O lona winga la. Ele lona winga la o kakaunga off uma nga out uma ia sui malo le pāle mene wa lona winga e tale ia o ke topa. Ele i uma le pāle mene. Olona winga awa alu ngelo ngai ngoi I alu tau tau ba olona winga o tau mai ai wa muta I lo dofi ia o muta I lo dofi awa foi a faila e pola e pale menge esa ngi wole fi manga o ko fialu I chapi piaro fialu de sipa fa fai e fa vera nga fai e sa lo le skala le sipa fa fai ala e sa fa I kongol pale menge ilalo ole vai fa fai le chapi pe no foi atu foi le fa pasino mai pe le atu I Vaega nei pe no foi atu le alo ale tala mai le fefe fo le tala se na ni tu la fono ya fo I tu la fono elea tu la fono e fawina elea lo na fawina mali ele iso na mi otono a fo I fa pito ia e Tafito leise a tonu sa fa yai e soli ele fa vai pre fa vai le tunu pe no fa tele alo ase tala fa tu met o tu nga tu la fono nei e pe ala tala le sa fa fo I ai ta yo vai fa fai le sa va tu ala po pet pala post lea o te fa tu ai nai ta yo vai fa fai uma a fai ai o le teimi pa ele foi nga pa lota tu lai mai ua sui de malo ya lo fa so se tu la fono ana fausi ai na soli ele fa vai nga ngo ko kong ka wai ku ele kong fa ngai nga ku la fo
Danga lai manino le whaamai. A whawina stu la whono e white na i ma le whaamai e kia i le kula whongo whaonga le whaamai. Lim whainga me sen whaamai al mele i Samoa. A whawinga le kula whongo white nga i ma le whaamai e whaonga le kula whongo e kia i whaamai. Le winga la lola o whaamtalanga. E le whainga taha e le tau sueni rua vai tolu le mauta. I lo lova le ten tununga tōtasi. Abi e se kula whongo ia. Danga o kula whongo ma whaia e soli whaamai. Ia ka ua maka wai kua au. E tau na sabali ei maola i Samoa i kula whono sa whaia. E soli e whaamai ala tunu. Ia ila nganga whaalon. Tau whaamanino toi le vai. Ia, malo, whaftai. O le lape o tau wavala mai a winga o mea ia vui. Ina ua maa ua atu le tala. E ta ape le mea o ki topa. A le foi o le atu e whaawau ia. E se i audia te sema. Le lape te i ua wavala mai ia le tupua le na tau le mate ia atu nei. Ai whaftai o naua wha ila mai e lau fionga. E iaile vaenga lai whapea mai. E iaile exempt ai whai pule. Exempt ai whai pule. O leo pumoni sui foina ma le whaafonga mai e Samoa. E manino o le tūla whono mō ta ngata uma. Ai leo se kula whongo mō se vaenga o ka ngaka o le tunu. No. The law is for everybody. And no one is above the law. O winga na o whaavae matula whono. Le o whai mai. Le o langa la o whai o pasi el vaenga exempt ai e whai pule. Sisila ia le soni whaavae o nei tula whono ma nei mea la tu ke whai. Te o pea o kula whongo e whau inga ka ele ia o nga ia kula whongo se. A kalau mai ngia la ko la wi. Ya, ile nga whaalolo whaamaru luat o pe whaalawela beatu. Na fight. E fōringa mai wana o la wi ai leini fui la vi vang il whaafonga anga Samoa ia il tūlanga le ta oto mai nei. Maua le mātou whaalongo ua tāpunia le TV a le ekalesia e whakasā. Ona toe Tatala mo le whaatala noa ina o mata upu whaaporkiki e pe ona iai ia le silafia fo e le atunuu i nai whaipule fo e o lo rātu whaongaina. O lea se whina ngalo e moni le vaenga vui? Ia ua umona o na whaamaunia mai e i lātou lea e ana le polkalama le. Sa upi siri hoi ana le la ia al dali ua fo i ua. Ia e pea o na silafia o lo na winga. E le fiu tu i le epa. Le anga ua uma whaamasinonga o mea nei na whaamasinoi e tupu o tamasese ma tofilau pa. Whaamasinoi e tupu o tamasese ma tofilau tu i le epa. Ua uma la, i le mea leo le afo i o le pule tutu e la tau. O le tūlanga i meo whaasalau. I le mauai se awanoa o le SNDP o wapi o le na o le SNDP. Na mai te, le se awanoa o le SNDP i lunga. A avatu ia whatalanoa ngama le SNDP, a avatu mo screen e tofilau po matuila epa. A le fia inka KPS ale, KPS. Ona au mailo leo o a fo o saunoanga. Ua le na nea langa ua alpese atoa le winga. Winga o le mele na lai fai whatalanoa. Le la no o il whaamasinonga. No il whaamasinonga. O le tali, malo tupua. Malo tupua le whaamasinonga. O no lea, o le whaaonga ina se o le power. E le HRPP man whai ngā malo. Le fo la to o ia, le uto o ia. Le kui ngā mele. O le aia i le tūlanga. E ai rai manino, ai ni a fo ini me o tifei mai le. Ia le ala ya bangor kula fongo o e su ya tangata ia na faia le ia faia fa mtalanga o e su la uli su ya olo su fo muina la to ia faia fa mtalanga ma a faia le fia ia ala na le fia ia danga la ta o to le moni le tunu danga ilo le tunu le moni ilo le tunu le moni le la sau le power se le ai walo na winga ia ta ilo ia alo na winga wa tau fretel vaenga ia
ia le laisene o le a fo'i o le TV. ia le kalisi It is a threat. si lai o lona winga e mana fo'i toe o tula fono no fa tu uma na te sila fia te se foi o uma le ta longa le na atupua to filau ma kulep ma tu le pa ma to filau le tula fono o uma ba lo ia le SNDP le vai ya le foi la ko fai ya wa ala na fai le ona ole mana o ina ia fa pe ona pule tu me ole fie pule fasili au pule fie pule fie pule tu mana o pule to tasi me umala e ua ole tasi fo ia ole lua a ua wa tu lasi ole mali vai se unga le tanoa vu o e mana tu ole sunuina ole observa ole isilena ole isilena ele ngato le susunu ole ya na fasi fo sili ya ile apo ile fale e a fua mai le laina le tas ona ole tulanga fo ile ole fa mauina bali potio Vaega umane ya fa ina le si o le winga la paptala a fa ile mana na oi o eli poti me le anga o fai ya ole le fai o le fai danga a fai ele tu mama ina lenga o meio o TV do spepa maleitio o la tu o mata matalinga o le tu batu alfa fonga mai sa mali wa foi langa ngofo mai sa voi ngofo mai kwa ngofo ni ya matu i tu nei e o ai pia ele va ai mela fai ai o lipotia lai lipoti mai la to wa o la to nga luenga le mala la to foi pitola o le lipotio ina iwa peono menino ia ilo te tunu e au le pule me o malapa o se tunu mana fai nga malo ia ina nga fa lo o foi malo fa aftai to tasia siata fesili le vui e fa alo to foi o taimi ai ole ma wa tu nei ia talanoanga fo ia le tautua pati e winga lava i le toe i le mana o fo i o le fo i vaenga wha upwhai ina ia toe wha tūlanga tonu ia tūlanga na saua i ia le maota fono le atunu uma o na tūlanga tofi peila o le maua tuai ia le saunuanga fo i a le Afioga le taitai o le na fo i pati wha upwhai ina ia toe wha fo i le tūlanga mamalu sa se e ai ia le fonga fitalai lona tofi o ia o le taitai o le maota o le ase finangalo e o lau Afioga e te lango ina ia le tautua i lo lato finangalo lea tai lo ina i tau se tutuila ma ape le Vaega lea ai fo ia sufuina malia elenga o i la u fa winga ina o le fonga fitalai o le pule o le maota ia o le pule o le maota o le taitai o le maota ile tu o le malo ia e pule la tau po ai e filifili le la e tula i mai ai le palmia e la e manino ai ianga fa democracy o le ta o le leader of the house ia the majority leader of the house e abela le ile tu o le malo ia the minority leader of the house e abela le ile tu ai o le tiu te o la uana o le ase Vaega e so ona lafo ai se saunoanga se fai pule ona tule i lunga o le tangata le ta o le taitai o le maota ona ia whapea mai la lea o le Vaega e fia whasao ia tar sanga ina le ia pe ta foi le upu foi le ta uma e fa palangi point of order ia e point out mai la ia le Vaega o le tula fono e pule ai le maota le o soli le saunoanga ale fai pule le mali o le fonga fitalai la o lona tiute o le fa malama i lana la fa wingaina tu sala ba pese se le fa wingaina le fonga fitalai
e tasi lava le tangata e pule ao i le mota le la. Ona le fonga fetalai. Mani. Afa winga mala le fonga fetalai au le tangata la e fai mai le point, la fai ele point of order. Ya, ele se memo fai. Ai pe le winga le ola fetalanga pe no fai e tau ese tutuila ma ape i so vai ma le finangalo nis. Le anga ole afe avea ile upule ta ole tai ole mota. Ma le pule o le mota. Ma le pule o le mota. Ia. O le pule o le mota o le speaker of the house. O ia pule. E pule i tua o i uma o le afo i o le siusi o banga le tu o le mota. Ele mawhai ona so na ngai oi se mei tu tonu o le lau ele o lo tu o le mota. Se i vanga na ua i oe ele fonga fitalai. Le pule la na o le mota. E o fo i tonu o le mota. E tasi ale pule tu tasi i tonu o le mota. Ua na o le fonga fitalai. Awhai man fonga fitalai ke gofo ilano, ke gofo ilano. Be ke pale mia, be ke le pale mia, awhai man fonga fitalai. E isi fonga fitalai. E tasi a lua lo woni, fafolo. Mani. E anga masania, mene o pale mene fa demokrasi. E sauno nofo ale fonga fitalai. E o lo lava inga fa pe mai le fonga fitalai. Wa le foi fa mai anisi. Na le fonga fitalai e ti liva inga le upueta o le point of order o lo tel tonunga ele ai se. O le fonga fitalai o le teimi atu la idei e tulo e lunga le fonga fitalai fa pe lona na upu ora. Lona winga e no se point of order ai fa mai ora lona winga fa tonunga malosi le usau. Aola ina fa tamatama mai le tangata i le teimi le e kula i ron kamalo au kingoa. O me sa wala la sa lo fonga. Anga wa kula ia saulo mal fa kongunga mo foi lalo ia mo malia le ele o se point of order la saulo ele fonga fitalai ai sauno saoa ora lona winga o le demand la usa Ia. atununga malos ai a fa ia le pono la to ia e a foi se ia ilona foa ma fa foi mai al parliament ulanga pe ia ai pela lo winga lo va langa e ese ai la ia so ta ofi vai e ma defina ngalo nis Mani. na fini se fai pule la tu te ese lo la tu ta ofi a o la lo va te tonunga le ai o le tangata ua ave iai le fa tuanga o le ale malo o ia la o lang kiu ke la le me fa la unga kuida e pala iai le fa lo longa le la tu vai fa fai o ia o le tai il vai fa fai o le tai o le morta ale malo le ala inku so ai lunga po malo because a kula lunga al fa bela le mela ele ku fa pe mai me fi fa sa va le ku ai lunga ku le pa no fe fo kalai which is olai se ngan fo kalai le ngai le se point of order la le mela ku le pa la ku la ya ke le mela fa ya ku nga kale ai foi la le nga kai ka ole a foi ole kai ole mo ka le ku ngai la ku pe fa pe se ku ngai Kalau kiu kena dia, ya oleh fak mengingum fak malam, engo fak malang aku sekolah fongos, esa fak ya elang aku sekolah fongos kai biolo. Oleh kau fian parlimen. Afa longo kurola ese sawo se, ase fai pule ole malo pe fak pe ngafo iya le afo iya le. Iya kai mi se ai sa no nga be yo fai pule, wa sana eta o se swa force tangata. Mani. Fa pe mai ole fai pule vai mau sai. Ya ala aku wa ngai le afo ile le big scarf ile wai ka ile ofisi so va per melo se so foi nga o que fia kali aku ya so foi nga o nga lo la point of order lo ta ile ole opposition Ia. point of order lo le pa per la ia lo fo fitalai ile vai nga fio tu la fo tu mau u le ai le mota le nei o lo fa per mai ma o que caro sanga inga le fio nga ile li mi ska inga e ko fa foi ma ave ese ia fa upunga ia mai le handsat man ko la le fa pa ma Ia. Malo. e ave ese lola ia ma fa tonu lo el fonga fitalai ia le afo ia le ministalia ina ia fa fo ia na upu ma ia fa tonu ina lola le ia le afo ia le clerk of the house ina ia erase ia upu ia le ka welo swa e te tau peo na fa pe mai o ke fi ole bela pe ofisili mai ia le suio o vai maua Ia. wa e te mi se fa pena le winga la le fa mata la ngai pe no to fa pulatu ya e nei fa peni si ai te fa fi po
Mali. Ai leanga o lai manino ba. Ele se belo te fai tu. Ese ale pule o moka o fof kalai, ese le beka o kai o moka. Ile ku le malo, ese kai o moka. Ile ku nga o la kiu ke la. Porque kilo ai ba ai ar skula fo. Ai ar skula fo pule ai mo. Ya, ile nga fa lo se foi. O le isi lava e ngai le tūlanga lea, o lona winga la, o le whonga whitalai e te taua na tūto tasi aia. Ioi. Ia. Te taua na te klea le teimi e afo e. Paua le whonga whitalai na uilo e au ia i le teimi e tūlai mai o. O le toi ina o ai fo i o. Ono malo so fala. O nonu malo so fala le tula mai o le afo o le sui o le HPP ai na se ei loa ia ngongo malo i longo ngofo te clear lo el kamaloa longa independency ele ko ua ia o se sui o le HPP o ia wa ku ko kasi mai vai nga fa fai ele ko ka ua ngai o se sui o se vai fa fai o ia e ku ko kasi ia wale se vai sanga vai fa fa ya la balanga wa ya wa si fo nga kuli fa fo ia ko fila wele el fo fa ya el fo fa ya chapi mo ya le winga le wa talanga fo le bo o tanga ta ola e le parliamente la e mala ile le to fa e o tu lo la vai tonu le to fa itu au ai al sa wa ia ilanga kiu ke wala wingai malang kau ko ngala mo fai Mali. Ya, pe o se langona lea so foina ilanga falo. Malo faftai. Ya, ona e ava tu foi vui o teimi. Pe o le tūlanga lena manatu ai ia ona I fesili fai wai o le ta fesili fai inga fo ile nei vaenga o le aso. Ia te nane foi se fa fonga le tunu. Ia I se fina ngalo foi la o fionga o le sui tai o le vaenga fa fai o le SNDP. Ya ai tu atu ia nei se koni te toi o le ta teimi ia te sau no ai nisi vaenga ele iau ia le ta fataltan noanga le nei aso ia ma fai mai ele ta taltan noanga malanga fa lo wi alo va te tu aso foina tu sai o le fataltenga fo o le tanto ma tanga le nei aso ma le tanto tu fa fonga ia a fo yo na o waso tu manu wenga fa fonga mai tanto tu pe a fai la sau tu fa fonga angale tau a fai fo ia batu sau fa mala mai na ma sau fa pulanga ia ele ta wailo finalo ia aso tu malu e no po fo le vai ia foile ole auna ia foile sa manga vui e pe lo fo no fa ia tu ia ua tau fai tu lava ia ono le so dai mai ia onas le sa tau fai le ta ia wa pe ole angale na ia ole tulanga la mai ole vai fa fai ia se tasiare fai opini ia pili pe ona ia ile fio ngai ia Valasi o ia te tai alo ia o vai fa fai ia ai banga nai la vai ngai tala lokale tala no ai ia il mai pe ona ia itatu pa fa mer tatu no ia hello vui ia o le naua o tau whaafonga mai Samoa tu sai foi o le Feva'ilia'i foi ma le fionga ia vui seina folava masina mua e pe ona ia I foi fataltan noanga inisi foi o mata upu e pe ona maua mai I lau tau whaafonga fa malulu atu ia ona ua atonu o le tonu mai le leina le fionga ia vui ia ua le fai u le leina ai le Feva'ilia'i foi le nei fiafi ai atonu o se teimi o muamua ia ona toi Feva'ilia'i lea
ia mamaua fo ini staimi fa penei ia ile lumanai ina ia manino pea ma solonga lelei pea la matau mai le tunu ia i vaenga o ta oto ai ia le ngase fo i o pufai o le tatu tunu wai pe foringa mai ia o malu pea matoa le tai le matau nisi fo o le tunu ai pita yani ia ua le fa penaina o na iai le manatu fo i ma le matau nisi fo o le tunu o lono winga o lo vailuaina ai i ia tūlanga e pe o na ali mai nei o na pō ai o le fautuanga lava le Valasi o le siufonga le tai o fau ia e le lei lava le tapena o se research fai le lei se suenga ai mise lava i lātou o lo o pe e wha le longo le lei la lātou wha fonga mai ia wha taltan noanga wha penei e pe o lo i se wha ngau le malie i le teimi e lo te ai o pufai o lo tātou malo o na iei leo se fautuanga wha pena ia awane ngalo e le pito tasi vaenga o le soifuanga e te tau lava o na lua vaenga o mea umalava o le tue ioe ia ma le ioe ai e awa lao na ta pena ma sa ili umai tu e lua ia po ngā whea o ta oto ai le lango ia a o le a fo se mātau mai i le mafuaanga o le lango ia o tūranga la whapena e te tau ao na manino le iei le mātau le vai i tū uma e lua ia ai whamalu lua tu ia o na ua whafose e o na mautusia ia le tātou ta inga ma le whionga ia vui ia i se kone muli ma se kone whaaiu o le neite a Feva'ilia'i tono o le aistemi ia o na manino le o le mata o le vai tūlanga ia ai o le ata atu le pese le vavai e foi ia o le tātou maftanga i le nei vaenga o le tautua le Valasi o le siufonga o le tai o fau mō loutou pa ia Samoa. Samoa e mata
Whatalofa ma whawhelua atu li pa ia mani loa si o tātou atunu Samoa. O mawhai o na maua mai tātou whaasalaunga o le fo i utoe amatalia i le tautua. I le nei fo i amatanga o le vaiaso i malo lava le ono sai. Malo tiute mawhai wa sa whengai ai i le whai unga o le na vaiaso. Malo le soifua. Malo fo i le folau i langi mama. Whawhelua i atu foi i le pūlenga ma le laulau o le tātou le tio o le siufufonga o le tai au fou. Ia lo mai le nisi nei o whaupoponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atua tātou tala, e tu sai me le vaenga valsfun me le whapui pui lua, o le tūlai whono whainga pālota lua fesfun me le iwa. Wa tua ngā tua i nei le whaasala launga, ma sai nia lana Afioga i le amo malo le tātou malo o Samoa. Afioga atu me le li whano wa ale toa, swala uvi le lua, le toi Feva'ilia'i leo le Afioga la auli o le mali e toa. Le ua tea polotai vau fosi smit, ma sui fai pule o le tu malo, nganga i whamaunga numero tolu. O le whai unga o le whai ngā pālota la i titi le sa whaia, i les whareile lus fulma le valu, o le masino au kuso. O le nei whaasilisilanga le tātou wama malo o le malo, na sai nia ma whaia, i lona maota i vai lele, i le aso tolus fulma le tasi, o le masino au kuso lua afe lua sifulu. Ua toi Feva'ilia'i nei le Afioga la uli, e toi whai masui whai pule, o le nei tu malo. La aso whaatai atu le paia mawalunga o le tātou tu malo, i ona tupu mona e te mali whai launga whale tu matausi, sa o au matamaitai ono lau tau whai ngā whitwhilinga le nei aso. O ai uma e sa langolango ina lo whatau ba, ia vi ia le atua i lau tau whitwhilinga. E whanu o le nei tu malo, ma e whafu i whale pālota, sa whati no ai le nei pālota, o le nuu sa sina whangae le tui ma opo, whai unga lau le pālota, la audio le mali e topo le tai va fosi smit palota na ye maua fitse lau lua sifulu maletasi fa o le sau simi lau lua palota na ye maua e lua se lau male valu e tolu palota ele i fa nga ina o le la ua toi tu la i mai la audio le mali e toa e tau vina le tofi fai pule o le nei to malo i masino toi o le nei foi paia inga o le so o le tolu sifulu maletasi o kuso wa fa sana la wina fa la we tele mai le ofisa o le sui fa tonu po le ofisa o le regulator Samoa o le afa mutai nai pe tape nai le au nanga o le analog TV i Samoa Atoa ai suia umamai i le au nanga fou wata ua nei o le digital TV o le nei fa moe o se la sanga fou fo i lea i tala fa so le pito le antunu i tūlanga tau fa se la launga i TV ma o le asi ti ai fo i le manino Atoa ma le au nanga o le TV Samoa o le nei por kalame ana malo sa uno i ele minista ua silia i le iwa sfulpesene o le atunu anto uma fai o nolai ma o le a fai pa angai foi le malo Samoa ma le company o le Samoa Digital Communications Limited o le Afioga Berlini la meko masoe o lo ave nei masui pule o le office tonu o le office of atonu o Samoa po le regulator le ua ia fa alia fala we tele le nei suinga o nisi o tala o lo ta pena le mtanga luenga katoliko i le unmuenga mo le whaamana tuina o le upili aulo o le atoanga leo le lima sfulta usanga talo na to ai tau nuu i ele o Samoa le malanga sa le taitai o le ekalesia katoliko i Samoa i nao na po le Afioga i le pope polo Ioane le lua o le tau nuu mai o le Afioga pope polo Ioane le lua i ele o Samoa sa whiriwhiri ai le mtanga luenga o le paselika o ana pa ia i le unmuenga e avea mano fuanga e tali ai le malanga sa i le tausanga e tasi iwa fitu se fulu walo nei le matanga luenga o le luenga e toi vali ni whaafou Atoa le lato malu ta kuai a wale nei wha moe taua o le tamapule o le matanga luenga a pia Samoa le Afioga alapati lui mata ilinga whapea e foi malipu le ngā wao Atoa i Samoa o le iwai le nei o masina o wha ngā solo pēr tampet penanga o le nei mita ngā luenga o ngā luenga i le ngata i le toi whaafouina o le whaisa ai whape foi le lātou hall ia maisi lava ngā luenga toi whaale leia Atoa le malai a wā lava le nei wha moe tā ua le ekalesia katoliko i Samoa o le awha taunuina lea i le asolu esful ma le fitu e o atu i le asolu esful ma le iwa o Novema o le tausanga nei o le sofo i le asolu esful ma le tasi o kuso lua afe lua esfulu le ua whaasala wina mai ai le whaai unga le malo o le ato i whaawa wina ai polo inga o tapu o whaalawe lave tutupu whaafosei o le awha maluina mai lea e amanta atu nei le so la so tolus ful ma le tasi
Se ia o atu la sulus ful ma le fitu se tema o le nei lama tau sanga o le nei fai unga le malo na tu ina mai i se fai unga le kapeneta i lana fonutanga i la sferele la sulus ful ma le valu au kuso o le fai unga le vai aso na te atu nei le sferele i le lima i le afiafi na matai na ai se sauninga pu o le alo ia ina lea o le te tala ina o le awala lau papa i vai singano ma na wai uma iai le malo fa pe fo i tamale i mwhai la unga o le afio anga o matau tu tai matau tu ta fa pe ai fo i male afio anga o pia o le susunga i le whawhengainga o le eka le sia powesi i pia le susunga i a fiti a loli na teita ia le sauninga fa pe ai fo i o le fionga i le li pa le mia na sau noa i le sau noanga au tu ma sa fatasi fo i ai ma le ama pasa o i a pani i Samoa nei le susunga i a tinichi taua sawa na la ua te talaina le li pine ma le fionga i le li pa le mia o le maa wha manatu o le fausi e ina o le nei awala lau papa fau na tau awalo ia i fo i le ampasa o i a pani i Samoa le nei awala lau papa i le malo Samoa le tusalo na tau ma le fast full ma le fa miliona ta la o nisi o tala o le sofo i le nfa tau tei aisi sauninga wha pitoa i le maota o le wha whengainga i le ekalesia e whaka sa i le fio anga o pia e tu ina i lalo le maota tuai ai alo le ekalesia e tue fausia seisi maota fau wha pe foi matali ai msela tau wha whengainga fau sa awai uma iai le pa ia mana mamalu i te maali inu whai launga o lea fio anga wha pe foi na awai iai le fionga i le sui o le fono sui tofia le fionga le maa mea ropati i le nei sau ninga wha pitoa le ana sau no ai ua au tau sanga o a fia le nei mauta i matangi ma wha na wha pe foi lea na ia wha amu ia i le la tau au ngā tau pulanga o le a la tau fausia se mauta fau o le wha whengainga wha lia le maa mea i le ai se mea e whainga tā i le tua mai to tele nisi o au ngā tau pulanga mai se lava o le nei nuu a pia na whaavai atu o la tau o langa i le nei mauta tuai ma ua to tele fo inisi ua wha i langi fo launga i le mai ai lau le nei sauninga na amatai lona tu ina i lalo le maota o le wha whengainga o nisi o tala ua te ena nei le fionga i le wha misina seli le talo sanga aipu auro mō li sangato e awala atu ilana lo ia o nasa Uni San Paulo e te tala inai o ia itua e tali ai tō laulonga o na mōlianga na mōlia le nei ali i le mauai i lona maota i whale ulauta o le tele o ni la au malosi ele i lai seneina whapea i fo i manipulu whana whaatasi ai fo i manisi o la au whasaina pe tai ele o le teimi mua le nei na tau fia ai e leo leo o le tau sanga la le lo ia na wha manatu ai e le fionga i le li wha masino e wha tolu le nei o na tau fia mamoria mai e leo leo le nei e li na mai tauina i le so i whafo atu o le potu wha masino le fia wheloa i atu o le susunga i a ipu auro i lana whanau a o le i awina atu o ia e tau fia i tanu malala o le aso se fulu lao se tema o le tausanga nei o le ato e tu la i ai le o lo o moria i luma o le wha masinonga o le whai unga na iei ta milisanga taito fitu o le uni la kapi e Samoa i le whai unga o le vaiaso ma suia Atoa ai au sa manatu ma walunga le tele unisi o tangata o le amanu malo i le ipu au tu ma le siampini o le ta milisanga i le nei tausanga o le whaatolu le nei na sa ili e le taula All Stars ma le te patasi le semi-final ai whato a malo lava lea o te patasi manu malo lau lii i le la semi-final ma pia Maroons o le suenga lao le siampini o le nei tausanga na malolo ai lau lii Lions i a te patasi i ai e se fulu i le lima o sola i nei la tamaiti o le matamatangi mai te patasi i lo tupu e ma le ipu au tu o le nei fo i ta milisanga whapea fo i ma le tu whatasinga o ai le o siampini au au ai fo i te patasi i le ta milisanga i vae wha sa wha ngā solo ai le nei ta milisanga tolu afe ta la ma le siampini o le ipu au tu i le whaai ungo le vai aso le ana solo ma te patasi whatasi ai ma le ipu le siampini au au le ta milisanga ma le fitu afe ta la Samoa ia se io o tasi foi le siampini i le foi tu o le motu o Samoa ma iei foi le taritonunga o le vana matamata la kapi ia ale pata il lunga o le televisi i Samoa o le whaai unga foi leo tātou tala Manuia tele lau tapo inga Samoa whaasoi foi ia ma ia Manuia tono le naua longo maua i lau tō whaafonga anga
ia tātou tala mai lo tātou atunu e Samoa, ia pe ona whongai nā ato e lona sui le nā le whionga ia tau wāna lo vi tafua o lo o i le official tātou au nanga nei i mata utu uta i a pia. Ia, a whai o whaafonga mai le whionga whai ia tau wā, ia, e mone atu le ngā whaaftai ona o le whitai tunga whoi te pena ina o tala ma le whaawawina o le tātou tautua i le whoi vaenga i le amatanga o le nei vai aso anga le leile tua i whaiva amata o le nei vai aso o whiangai mara o whionga tātou wheloa i pea i lunga o le ea whaaftai. Ia, a whai whoi o whaafonga mai le whionga ia vui seina wholava ma sina mua o le tātou malo whaarolungia le nei e whiafi. Ia e mole atu le ngang whaaftai o no le whaavnoina o teimi tāua e tu sai fo e o le whaataltal noanga i nisi fo e o mta upu e pe o na whaafongaina e le atu nuu i le tā maaftanga o ia i le Port Kalambe. Mole tu le ngang whaaftai ia o na ua mana ia fo i se wala awatu e uia i na whaafua se ia ai pita iane ia ua mata ngō whilawa mea e tu sai fo e o le whaatamali i o le tofa i lau whionga e pe o na ua mana ia i se wala watu ma se tapa atu le nei o unanga i na ua le Manuia le tau mwhai atu i le whionga le pule i le taitai o le pāti whaupwhai o le SNDP ia o na lo tuangia i whonutanga i le nei aso anga le leile atua i fuafuanga lo alo whaiva pe iai lau whionga vui se ina wholava ma sina mua ia a o iai foi ia i fuafuanga a wā foi il whalanga mai a lo tātua tunu o lo loma nei ia te nane foi ia tō manu mai langi ia i le whianga iai o lau whionga ia ma whaiva o le nei vai yaso tau o manga o le tānuanga le nei aso o maria mata e waai o maria taringa e whalongo ia te nane foi le tō whātatala mai o lau whionga ua whaamaria ina i fo ili fia tā whaafonga alo tātua tunu ia ai whaasoifuaia ia ma ia maua pēr le tok maalia i le whenangalo alo lo whaatu le ua unanga al siufonga o le tai o whau whaaftai molo ua manoa. O leo tūlo mai tātou taimi toi luas fulma le 5 minute o na tā leo le tūlai se fulu ma ta watu toi luas fulma le iwa taimi o lo tutoi o le tātou maaftanga whawhiwhi atu se awai pese ma mai ai foe o na tātou porkalame i le nei vaenga o le whiawhi.
O le ua tūlai mai tātou taimi toi lua se fulu minute o na tāne o le tūlai se fulu whawhiwhianga ma tangofie ma le longo malie pe o na pese atuai tama o le tia maa. A wafo i lautou whaafonga anga Samoa i le nei vaenga o le aso. Ia o tātou tala mai lo tātou atunu. Ia e pe o na o tau whaafonga i ai. Ua loa fo i ma leva aso o whiangai le tūlangi sa sae o lo tātou atunu i le motu o polu. I whiawa inga ma whemalanga inga ta vale te nane fo le atunu o lo o a whiumpapa au i le tū sa sae i le amata atu le nā i vaisi ngano e peo na yeile wala papa fau le nā ua mai au na Tatala. Ia anga i atu mata autu wha solo atu i vaiala tau mea sina o moataa, whangalii, vailele, whaasolo atua i laulii, ma le anua maasi e tau lava i le atua le pata. Ia ua lewa o na whengai ma le poloka o ala i le nawa i tau. Ia a o whengai ai, ia le o whengaluenga, ia ma le whaatinoina o le ngaluenga mātango fie pe o na tātou wa aia umai lunga o le Facebook Live. Ia le talaina o le au papa le nā mātango fie. Ia mise lava i le vaenga o le pō. Pe a mumu mori o le ala fau. Ia e whapena ni ngā luenga e mai o na whaatino wa le lei ma mautu mātango fie. Ia ma wa iei fo le swinga o le vaenga ma le sila le atunu e tenane fo i o tangata malanga tā whau mai mua atu le tātu atunu. Ia ili nā fo i vaenga o le taulanga, a le tūsili la o na mātango fie ma le lei, ia o na ua toi flow le lei le whiwa inga le pa i o le atunu, ia ua le o toi ai se poloka o mga ala e pe o na iai, ma ua whaingo fie i fo i la mo e whainga luenga, ia te nane fo i o whi malanga inga e pe o na masani ai le aso ma le aso i le atunu. Ia ua mahe al nā ngā luenga tele sa whiangai fo i ma le tātou malo, ia o le nganga whaaftai lava, sile ona whaafo i elvi inga o le atua. Awa, ia e peia o upo e whai i ngā luenga whaapea, o ngā luenga e fiti le mala ma, ia, e awa ina a whaina isi soifua, ia i le whaingatā o le whaatinoina o ia vaenga. Ai, o le anga le leima le alofa o le atua, wai manuia e au noa mani popua ngā. Ai, o siala lau papatuai, ia, o le tele i au vaenga fo i tātou te manatua i le nā awala i nā ona pō. Wai, e peia i nā i le muri vai le nā. Tātou te whaamau ni ai le moanga ngana le atunu e whai le vai le nā. E a ulu tā whenga. E se le futia i vai singano. Ioi. Ia, mō le whaatino ina la o le tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa. Ua le mwhai ona tino mailon, tino atoa i le porkalame no fōfuaina le nei aso ona o taimi fo i ua le au. E peila e whaalongo atu aila i tūlanga whapena. I le tau mate fo i o nisi o le atunu upo le ale winga moni o le ala ngā upu. E a ulu tā whenga. Ai se le futia ai vai singano. O ulu, o le ingoa le nā o le vaitafe. O le whapea, le whaamtalanga nisi. E sau mai uta ia fia malu le vai le nā. Ia, o te le langolangoina le mau le nā. Le anga e pise i o tua maota ma tua lawa o si o mātou nuu e tēnā ne whoi o le whio anga o le sunga le siampini o lo i lunga o le tātou maafutanga i le nei aso o i nā tonu a mise lava i tua maota o le whio anga o le whionga le siampini te lenga i a whatato o le whio anga leo mangiangi o i nā tonu a lo i hele mata o le vaile o ulu le ngō le vaitafi ia e tele a afu mātango fie ma loto tā e lenga le leio o le vai tafi. Ai ua le o toe maua le mātango fie ma le leio tā e lenga i nā ona pō.
ia ona o ngā luenga te tele a le malo, e pe ona ta oto ia la paipa te tele ana, e whaasawele vai e o lai le afi e le tise o le tātua tunu o lo i loto Samsoni, ia e whapena foi, ia le afi uta i lo mātou nuu i tanu ngā manono. Ai, mo le toi foi lai tua le muanga ngana lea. O uru la e uta tonu a o tua mao tau mangiangi ma whaasolo mai i whanua foi o sio mātou nuu i tanu ngā manono. E whapena le Afioga wawala ma vaidima. O whaisi mā uta te leo awhia malu e pe ona tā ua e porkalami o nisi foi o nisi o tamali o lea tunu. O awhia malu ia. E whaale tele se vai o iai. A o lea ngā i uta i lungo maunga. Ngā e pasi mai le whara o le whee. Ai alua i uta i le mata o le vai na o uru. Ia o ina e sa wai a le vai le na. A o la ina tatafe ma le ang le tau. Ia. Vane ala whaafonga anga o upu moni a ma whaingoa ai a mea fo i o le tātua tunu. O le tae tafe ma o le vai e sa wai o ngā whai o ngā la au ki kele. Ia. E tae nai ma mai a ai whaaputu i vaisingano. A tauna sila fia le nā mea. E ane ni lo longa mani tāwhenga ua makua i kele le kai kafe solo ia i le ngata i whane o le taulanga i a pia. I le ngata o ngā la au, a o tau lau o la au. Ia, e sau whaakase ia ma mea ola fo i e maua i le. Ia, vane le whaafanga anga. O le winga tonu ala na o le upule na. E a ulu tāwhenga. Ai se le futia ai vaisingano. O lona winga. E a ulu e tafe. Ia ai whaaleanga ina ai i vaisingano. Ia sa tele ala ina poloka. Tele aina whaini ngā lua ngā le malo i nā vai tau. Ia e feo i masini nā e sua ese leo ne uli. Ia ma le palapala o le tāwhenga lea. Ia ai ave whao ngā e nisi ngā lua ngā le malo. Ia a tonu la o le a iese suinga. Ia e ina ua tūla i mai lea wala lau papafau lea. Ia tātou tālo si eia. Ia awani to e whaia lea mio le nā uru pe a o ina te tafe. Ia ona ono to e whaaranga ina e fo isi a wala lau papafau lea. E pe ona whae ngai e ma nā whai ngā luenga whita mane taumata ia e le tātua tunu. O lea o tūla e mai le tātua taimi to e se fulu ma le 2 minute o na tālea o le itula e se fulu. Ia, se mai le whaafonga, mole atu po ia tātua whaafifianga o whai pese. Ia mo le whaai unga o le tātua porkala me down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes, oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell, so we are oil pele, e solo te whaamaoni, i nei maolo taso o se io o i leoti, ai fefesi o loto ni o mao oli oli, te iane wale taulau, fola vale follow oli, oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes, oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell, e tinga lava, se ala naoa, o se lave mai, o se lotoa, ai uale mawhai, ele Manuia o sopa, e tau o so lava, ile mea poksa, oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh where my darling goes, oh down the Vaisingano, down the river flows, down the Vaisingano, oh kiss but never tell.
Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Oh, down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows. Nā tau tō whaafonga mai le whianga e whanana Jerome Gray ia ma le pesele nai tā uai fo i le ala le pito nuu le nā o pia e pei o na whaatui nā eira ua lau papa le nā o Vaisingano i wai e pei ua o to te lai la tō e whaapea ua whaingoa le nā mea o no le ua lau papa ia e le o le pito nuu tonu a le nā o Vaisingano le ngō le pito nuu le nā e tū wele ua lau papa ia o le pito nuu la le nā ia e lengi piko ngu kekele e pi wa lana fa aingoa mea na ia ona o a tanga iai i pito nuu o ina ia pia fa solo anga yuta i tanunga manono e pi e fa aingoa ona o la au sa te tele na sa tutupu ai ma tele na ola ai va ai lai le aluanga i uta i le whare mai e le pito nuu le nai tau o le fifi ono i nai whapea i sa tele le la au o le fifi sa hola ina e fo ila le si pito nuu le nai le vao o le ai o le mato nuu i tanunga manono ma i moto tua e tau le pito nuu na o lama ono o le la au le na o le lama e o mai ai o na pone nei i aso nei o lai tutua ia la au te tele ana o le lama o lama sila ma sila fia e tangata fo i le atu fale a lili ia te nane fo o le anga i uta ina ne fsisi o fe i la le pitonu o lama le no fuanga tonu ale nai i le fale o loa o lin fa solo mai nai le taloto le nai sawanga i le fale tan malo le insa o hotel o ina tonu ana fa ingoa o lama ia e peila ona mawai fo ila lingo Vaisingano ia ona fa pea o ina sa putu e ale o le la au le Singano e pe foringa fa pena le fa ingoino pitunu tai pe fe o le o e ile ai nei i Long Beach e ta o le sida ia o le fa Samoina na o le nala o le sida ia le ta o le tuspai o le pelosi e fa pe le fa mtalanga i tele i na o la ile si le pelosi nai mai o mai ai i aso nei o la ia la au na o le sida le fa ingoina fa Samoa ta o le pelosi ia o le la aula le na a fai mate ia mai sisi po le ale o ngā o le la au le na ia Israel ia fa iloa mai lea ia la tatou pesele umala le tatou pesele ua mau mai se tali ia o le tali ale na ai ale ai ia ona tau atu le o le tali Le Fai'oa
Ia, whaua o te pēr, whawhiwhianga, lau whepese al puni alama, wala o tō whita whawhanga Samoa, ia o na ua mata watu, o le ua toe ono mani nai se kone, toe ono minute, toe 5 minute, ma le 2 sifuru, ma le 5 se kone o lo toe o le tātou mawhtanga i le nipo. Ia ai mō le pe rosi e pe ona, ia, ina ne i se sela o whaitau le tuspa ia. Ai pi e wholinga mai o le la aule na momo i ai le tupu o Solomona, le na ave ai le taro sanga fo i le tupu o Papelongia e fia mawani pe rosi, whai e le la au le malu malu. Ia, le malu malu la le na, e mo ia o lo tu mai pe i ona po nei. Ia ai e fōlinga mai e tolu tali tonunga le nā lātou te whaongaina le malu malu le nā. E ui aina o le toi whaongaina e whaini sa uninga i ona pōnei. Ia e pe fōlinga mai o lo toa maali e pea. O te ale mai tau na whiwhina wa i ai, mō Salema, o Iutaia, ma le au Kelsiano. Ia, ai o le tino o le malu nana whai le pelosi o lona winga o le sira o la au le sira e pei o toe fo i ai le tanuanga ia e fua la i le whaingoina o pito nuu ia o si o mātou nuu i sa ngaunga ma tanunga manona a ina ia pia pei lau na iei singano o i fifi o lama ia o mafua mai ona o la au sa ola matutu matele ai na ona pou aso nei, o leo to iei nisi ngano, ia ua ave umai eki kuai lisi vaenga tele ole. Ia a ua whaatumulia i ainga ese i tua atu na, ia se ia taua i uta iulu, ia fua ai le upole na ulu ta whenga, ai se le futia i mai si ngano. Ele manatu, o le unga le nā li tautua al si ufonga le tai o fau molo tua pa i Samoa e le ne yaso. Ai mātou te le tu ua le na fua. E māua lunga pēr le anganga o le whaaftai le tua. Ona o ana mea lofa i le ngata o loutou soifua. A o se ola o autou o auna i le neipo ma le nei aso. E le i titi fo i le anganga whaaftai. Ia ona ua langolango ina pēr le nei au aunanga. La fo i se tā ua o sa mātou tautua ua a whaitasi e loutou finangalo tau te a whea laong page i le tautua al si ufonga o le tai o fau. Ia ai msano lava o le whailonga lea o le Suasua ni mai fo o le tua i so mātou vai. Ia o mafuai o na whaamdia ina pēr o tau finangalo. Ia tātou te mafuta ma whaatasi ai i le aso ma le aso i le au nanga al si ufonga o le tai o fau ma ne e kalisia. O le nganga whaaftai le nā e vivi ia e ai le atua. Ona o lautou lango mai. E au noa a se whaiwa ma se mau. E le asa whai a se whaiwa ia mani whaanawela me tutupu ai. Ma tau te le tau tai suru mai vasala ona ua ia se wha le tonu le tātou parawhenga iai. Ia ai ia le manatu ia o le asili ofele seunga le nei au nanga. Ma tau seu whanua ia ona o tūlanga whaatapula aina i taimi o porkalame whapenei. Ai o sa mātou vai, ia mātou te whaololo ma au atuai, whare i le whare o le atua sau tō whenangalo, e mangalo ai sa mātou le atoa. Te tongo malama, le alanga le lei ma le lofa o le atua tātou tō e whatapa i se tai au mua a o le nei pou. Alofangia le atua lau tō whainga malaulonga. Nisi foi vaenga o le lalolangi o lo tu mau e pea le la malona mātango fie i le malamalama anga le leile atua i whaiva tau whaai o le nei aso tu maulu na anga le lei e Manuia ai fuafuanga o lo whenga i mautau le nei ai wala lanta mai teimi e tō whai ia ana lafo tino i tō whanga ia maua se whainga malaulonga tō maadie au dia i le tai au mua tātou vai whaafo i le vi inga o le tātou te paau langi a auto o ona neo so foina fa tasi ai ma le tātou insinia le nei po fa ele lea fionga de fa tonu sunga la wao tuila e pasua fa afte sua ma te fa to fa so fuat Samoa so foia mai Manuia. Never knew lonely
so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I can't make up to the times I've been gone. I prove I love you in the words of this song. Back in your arms, girl, is where I belong. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. All right, see you at back.